Hello, hello, hello. Good morning, good evening. Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi daihnak nan umnak cio ah thar in tlung ṭhan ko seh. Thinlung dinzia thiam lomi hna nih a thar in thinlung dinzia thiamnak hmu ṭhan ko. Taksa dam lomi hna nih taksa damnak a thar in hmu ṭhan ko. Nan pawcawm nan kawlhawlnak cio ah Pathian nih a kan serpiak cang ciami, a kawlhawl zia thiam i a hmuh zia thiam i a hman zia le a tinco zia thiammi fanu fapa, innchungkhar, Khrihfabu, miphun si ko tiah Jesuh Khrih min thar thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Thinlung thar, thlarau thar nei duhmi hna nih a thar in nei ṭhan ko. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian a si tiah a zum rih lomi hna nih zum ko tiah Jesuh Khrih min thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Amen, amen, amen. Glory to God, kan Pathian sunparnak amah ta si ṭhan ko seh. Tu zanlei zong Satan kong chimnak caan ṭha, thlahnak caan ṭha, fimnak caan ṭha a kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuni hi Satan kong part 1 in ka rak ot ṭhan lai. Tuni part 1 ka chim dingmi hi Bible Genesis in Biathlam tiang Satan kong ka study mi ah Bible 68 kah ding ka nei. E cu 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 tuni hi ka rak chim lai. Bible 68 cu teaching he preaching he kal ning law tu hi nazi pakhat le cheu cu ka kal la dah ka ti. I nazi pakhat le cheu hrawng alam kai tuah lai cutin ka rak kal lai i ka pa tuan hi takhan Facebook le YouTube kan takhan vei khat ah saupi ka thlah la. Zeicahtiah khi hmailei study tuah duhmi nih khan te tling ten kha video pakhat ah khan Bible an zoh dih khawh nak hnga ding khan a vei khat nak a za ten ka thlah lai. Kha ka thlah hnu ah khan part 1, part 2, part 3, part 4, part 5 ka rak ṭhen lai i part 7 tiang tawi tete in video le audio ka rak chiah ṭhan te lai. Takhan phun hnih in ka thilri film dan hi cutin YouTube le Facebook hin ka rak chiah ṭhan te lai. Okay, cutin sil kan rak lan lai. Tuni Satan kong kan rak chim dingmi hi statement pariat ka rak hmuh i cu pariat chungah cun pakhatnak, Satan hi khoika a rak ummi dah a si? Where he live? Satan. Satan i hi vawlei i thla rak si lan umnak rak nei. Cucu cu khoika dah um timi pakhatnak kan zoh hna lai. Pahnihnak, khoika ah dah Evi le Adam han rak um ve? Minung hi khoika dah ummi kan rak si hi vawlei kan rat hlan ah? Satan he kan konglam hi study kan i khat bak. Pakhatnak, Satan khoika dah rak um? Ka repeat rih lai. Eden dum ah a rak ummi si. Eden dum in ṭhawlmi rak si vawlei ah. Cu bantuk bak cun pahnihnak ka repeat rih lai. Evi le Adam hi Pathian rak ser hna, khoi dah rak rak chiah hna? Eden dum ah rak chiah ve hna. Eden dum in ṭhawlmi an si ve. Cucaah Satan le minung hi Pathian a rak kan ser tikah, a rak kan chiah tikah hmunma kan position, location a rak i khat bak. Cu ahcun ṭhawlmi veve kan si. Te kan zoh hna lai. Pathumnak, zei ruang ah dah Eden dum in an rak ṭhawl hna? Zei ruang ah dah Eden dum in Evi le Adam hi rak ṭhawl an si? Zei ruang ah dah Eden dum in Satan rak ṭhawl a si ve? Kan i khat bak hi. Palinak, khoika ah dah atu hi an um? Kha Eden dum in vawlei ah ṭhawl an si. An pahnih tein minung he Satan he atu khoi ah dah kan um i zei bantuk hmunhma ah dah kan um i zei bantuk dirhmun ah dah Satan hi um i nangmah le keimah teh zei bantuk dirhmun ah dah kan um ve? Panganak, zeidah Satan a rian ṭuanmi si? Kha kan i khat bak Satan hi ṭuanmi a nei hi vawlei um um sawsawh lo. Nangmah le keimah zong Pathian nih Eden dum in vawlei a kan ṭhial ah hin tuah dingmi a kan tinhpiakmi a kan chiahnak chan um. Te ma cu kan zoh hna lai. Paruknak, khoika kal ding dah a si? Khoika kal ding dah kan si? Eden dum in vawlei ah ṭhawl, vawlei in hell mei ah kal ding si Satan le a vancungmi pawl hi. Kha kan i khat bak nang le kei zong. Satan cu Eden dum in a ṭhawl in vawlei ah ti nang le kei zong Adam zong Evi zong. Eden dum in a ṭhawl hna le vawlei ah a pahnihnak a pathumnak kalnak kan nei ṭhan Satan bantukin ti hell ah maw kan kal la maw Pathian sinah kha nang khoi dah na kal la hi vei hnihnak hnu hi vawlei hnu ah hin na taksa dih hnu na thlarau kha khoi dah kal la kan zoh hna lai. Pa sarihnak Satan i hodah a si? Zeidah a nunchan? Pathian nih a ser ah khan zei tuah ding ah dah ser? Eden dum ah khan cu hnu vawlei a chiah an te vawlei a ṭhial an te zeidah a nunchan? A nunchan ti tikah caan dongh hlan hell a kal hlan chungah zeidah a nunchan si? Mirang holh van has a born to do. Ser a sinak a chan, hrin a sinak chan kha um. Cu ve bantuk bak cun nang le kei zong hi hi vawlei kan um ahhin en an duhmi a kan ṭhawl hnu hi vawlei kan chia nunchan kan nei dih. Zeidah nang na nunchan? Zeidah hi vawlei hin na tuah chan? Kan rak zoh na lai. Pariatnak zeitindah na tei khawh lai? Satan tei khawhnak he phunhra Bible ka rak ka te la tangah Satan hi nangmah le keimah teimi si. Tei tikah khan kan tei khawhnak a lam te um. Thlarau vancungmi a si ve caah nang le kei zong thlarau kan si ve caah thlarau thlarau a ve neimi kan si i kan i tluk. Asinain kan i tei khawhnak te um. A kan tei khawh peng kan tei khawh peng ve. Kha kha phun hra tanglei kan zoh te la ti. Efesa ngan pali 26 in 30 karlak ah te khan tuni Satan i a kan hruai dingmi ah Efesa ngan pali 26 in 30, Matthai a ngan pahra a hme pasarih in pahra, Genesis a ngan pali a hme paruk in pasarih. Mai hi Satan kongah kan i ihpi dingah kan i thawhpi dingah a biapi cemmi a tang zong ka rak zoh ṭhan la Bible pariat ka rak kah statement ka hin pariat bantuk hin statement a dang pariat a tang hin ka rak kah ṭhan la cuticun Satan kong kan rak zoh hna lai. Ka van repeat ṭhan rih lai. Satan kongah statement pariat ka rak chuah cu cu zeidah a si? Pakhatnak, khoika dah rak um? Pahnihnak, khoika ah dah Evi le Adam minung he kan rak um ve? Pathumnak, zei ruangah dah Eden dum in rak ṭhawlmi kan rak si Satan he kanmah he? Palinak, khoika ah dah atu hi an um? Na um, ka um. Panganak, zeidah Satan rianṭuanmi? Nang zong rianṭuanmi na nei me, anih zong rianṭuanmi nei ve. Ai fawhkatmi um ve. Te paruknak, khoika kal ding dah an si? Khoika kal ding dah na si? Khoika dah kan kal la hi kan thih hnu ah? Satan nih hi vawlei a dih hnu in a rian ṭuan ding vawlei a neih ve lo khoika dah kal ve la? Nang zong khoi na kal ve la? Pasarihnak, Satan nih hodah na si, hodah si? Nang teh hodah na si? Falam maw na si Hakha, Hakha maw na si Tidim te kha pawl te hna kha cawn ding tampi pariatnak zeitin dah na tei khawh la Satan tei khawhnak phun hra Bible cu chungah a um. Satan he bia ai ruahmi, Satan he bia ai dohmi. Hi pahra chungah Satan a sung peng ai domi nih an tei peng. Cucaah teinak ding a lam kha phun hram cucu kan zoh hna lai ti. Cun a tanglei hin Bible ah kan bawmtu dingah Efesa ngan pali 26 in 30, Matthai ngan pahra pasarih in pahra, Genesis pali paruk pasarih. Ke kan rak lan hna lai. Satan kong statement phun riat. Hika zawn hin Satan kong hi a tling taktak. Hi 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 rak rel lengmang law Satan cu na tei lengmang ko la dah ka ti. Pakhatnak Bible pariat kan rak zoh la. Johan kuat khat a ngan pathum a hme pariat. Pathian Fapa a hung langhnak cu khuachia rianṭuannak hrawh awkah hin a si ti. Cucaah kan theih dingmi cu Jesuh Khrih vawlei a rat hi zei ruangah dah mission pakhatnak ai telmi Satan le a vancungmi hna hi vawlei an rianṭuannak hrawh awk i stop awkah an ra ti kha fiang. Cucaah Jesuh nih a rak kan teipiak cang hna hi. Pakhatnak pahnihnak Jesuh a ngan pathum a mi hlei nga mi nih na lu kha rial in an zuam lai ti a tang ka rak rel te la full Bible in. Pathian nih Satan kha chiat a rak serh lio ah nu hrinfa simi na lu an rial la le nang nih a kedil cuk na ral la ti. Cucaah nu nih nu hrinfa simi nih ti caah nu hrinfa simi cu Jesuh kha te tu vawlei rami a cung hin ka van rem cang kha. Jesuh nih vailam ah a lu a rial cang, a tei cang, a thah cang ti ka fiang. Cucaah na teimi kan teimi si Satan hi. Pathumnak, Peter kuat khat a ngan panga a hme pariat in pakua. Be careful te, i ralring te, fimhring tein um u, ralring tein um u ti. Kha Satan hi kan tei khawhnak pakhat ralring tein kan um hau. Fimhring tein kan um hau. Zeitindah cucu sullam kan zohmi kha ka zohmi hi zeidah a si tiah fimhring tein kan zoh dingmi kha kan i ruah hau. Facebook i ca kan ṭial dingmi hi fimhring tein kan ruah cialmal te kan ṭial hau. Facebook i kan thlahmi bia fang pawl hi ralring tein fimhring tein kan ruah cikcek hnu ah kan ṭial i kan thlah i kan chim hau i cucu Satan kan tei khawhnak pakhat. Palinak, Johan ngan pahra, a hme pahra, Satan cu zei tuah dah vawlei a rat, fir duah, hrawh duah, thah duah. An thah hlan ah an fir lai, an fir hlan ah an hrawh lai. Kan nolh rih lai le mi repeat. Johan ngan pahra mi pahra pahra a Jesuh bak te chimmi Satan mifir cu zeiti ra fir duh, hrawh duh, thah duh. An thah hlan ah hrawh ta an duh. An hrawh hlan ah fir ta an duh. Na mit kha he Facebook ah fir fir i caan khan lak an lakter na mit kha hrawh i mit benhbenhter an duh. Cucu cu a rian. Na tangka kha an fir hmasat la an hrawh hlan ah na caan an fir hmasat la an hrawh hna. Cu hnu an fir hnu an hrawh hnu cun thah la cucu cu Satan a rian cu si. Cu ruangah a cungah khin fim hring teu ralring teu tumi cucu cu si cu. Facebook ah nifatin te kut ṭial lengmang mi na si maw? Ca thlami ralring na ṭial dingmi kha biapi tuk kha na thlah dingmi kha biapi tuk kha zungzal ummi an si kha. Panganak Jemangan pali a hme pariat resist the devil and he will flee from you ti. Satan cu rak ṭhawl law an zaam tak ko hna la ti. Satan hi ho ṭhawlmi nangmah ṭhawl ding keimah ṭhawl dingmi si hi. Pathian hi khuachia ṭhawl fial ding si lo hi. Sizung ah kan fial. Hmun ka kip ah Pathian rian kan fial si lo. Pathian nih nangmah le keimah hi ṭhawl uh a kan ti. A ṭhawl dan te tu kha um. Jeim a ngan pali pariat a tlang hnihnak hin draw near to God and he will draw near to you ti. Pathian cu naih ulaw an naih ve ko hna la ti. Cu sullam cu Satan kong ka chim Satan cu naih ulaw an naih ve ko hna la. Na tei khawhnak ding phun dang. Hodek na naih deuh la. Facebook cu zoh lengmang law amah nih an zoh ko cang la kha nifatin. Nifatin te ca ṭial lengmang law cucu cu catial kho loin catialnak nih nangmah nih an tlaih te la cucu cu chim duhmi. Pathian cu naih law naih ve ko hna la. Biachia chim kha naih lengmang chim lengmang law na chim lengmang ko la. Facebook ah biachia kha ṭial lengmang law na ṭial lengmang ko la. Kha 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 a ponh duhmi Jeim ngan pali pariat sullam. Tangah Efesa ngan pali 26 in 30 khuachia cu caan ṭha pe hlah te, na thinhannak kha sualnak chungah luhpi hlah te, na thinhannak kha ni tlakter hlah te, nu le va karlak ah, nungak tlangval karlak ah, Khrihfabu le kanmah karlak ah, miphun le kanmah karlak ah kan thinhannak kha ni tlakter lo i sualnak chungah luhpi lo ding. Cucu cu zeidah sullam? Kan thinhannak kha mipi ah Facebook ah ca in kan ṭial. Kan thinhannak kha mipi sin ah kan chim kan thanh. Kha pawl kha tuah lo ding baka Efesa 4 26 in 30 karlak ah kan cawnpiakmi tang kan rak rel te la. Do not grieve the Holy Spirit of the Holy Spirit of God. Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah. Efesa 4 29 in 30 karlak tang ka rak rel te lai. Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah ti sullam cu Pathian kha a ngaihchiatter hlah. Khatalei holh in Jesuh kha a ngaihchiatter hlah. Khatalei holh in na miphun hawi kha a ngaihchiatter hlah. Khatalei holh in na Falam kha ngaihchiatter hna hlah. Hakha kha ngaihchiatter hna hlah. Khatalei holh in na vapa kha ngaihchiatter hlah. Hodah ai lawm lai mi na ngaihchiatter hna ah Satan ai lawm. Cucu Satan caan ṭha pek. Cucu thinhannak kha ni tlakter kha a tangah bawmtu ding Matthai ngan pahra pasarih pahra ah khuachia kha va ṭhawl hna u te Jesuh nih zultu a thlah hna kan zeidah tu zei tuah dingah thlah hna khuachia ṭhawl dingah Pathian nih khuachia ṭhawl ding si lo nangmah le keimah ṭhawl dingah kan thlah nangmah le keimah nawl pek dingah Jesuh nih a kan thlah ve a kan chiah ve authority zakhat ah zakhat a kan pek ve A tang a bawmtu Jeans dang an pathum am he hlei nga mi nih na lu kha rial in an zuam lai ti. Kha Satan hi vailam ah Jesuh na lu a rial cang, tei cang mi si. Nangmah le keimah kan uk mi si. Kan ṭhawl khawh mi si. Nawl kan pek khawh mi si. Hi vawlei hi nangmah le keimah a kan pek mi si. A tang cem ah Jeans dang an pali a hme paruk in pasarih. Nangmah na ukmi an si ti. Pathian le Kain bia na ruahnak ah sualnak kha sualnak nih na kot kar hmanh in bawh ko ti. Asinain nangmah nih na teimi na ukmi an si, nangmah na tei awk an si, nangmah na uk awk an si ti. Cucaah Satan kong kan chim caah Satan nih hin zingka kan thawh bak kan a kan bawh ti hi fiang. Kan kot ka hram in a kan bawh, kan phone in a kan bawh, Facebook in a kan bawh. Kan raltuknak kong ah kan biachim dingmi, kan cathlah dingmi vialte Falam, Hakha, Tidim a kan bawh. Aho teimi Pathian in nangmah teimi a si ti, kanmah teimi an si ti, kanmah kan ukmi an si Satan hi. Lihchim hi nangmah na ukmi si. Satan ka ho si ti kha Jesuh nih lih vialte pa biatak a ṭanh bal lomi si te nih cu. Video chia-chia zoh hi nangmah na ukmi si. Facebook i mi kong ceihnak cathlah khi nangmah na ukmi si, amah na ukmi si lo. Cu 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 ka zawn ah Satan kong statement pariat Bible pariat kong cu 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 kan zohmi sila tangah kan rak lan rih hna lai. Efesa a ngan pali a hme 29 30. Hi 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 Satan kong ah a ṭha taktak mi kan Laimi nih kan Hakha nih kan Falam nih kan Tidim nih i ihpi hna silo thawhpi hna silo eh zeitluk in dah thluachuah kan hmuh hnga. Kan ram hi ral kan tei khawh lonak hi Bible hlah mu si rua ka ti. Satan kong ka study mi amah hi pakhatnak Bible Thiang Thlarau nih a ka pekmi hi bak hi pakhatnak a tar la chim timi kan rak rel hna la aw. Efesa ngan pali a hme 26 in 30 karlak kha si lai. Ka zawn ka van tarmi Efesa ngan pali a hme 29 in 30 karlak. Na mi raise bia nan i ruah tikah mi ca ṭhat lonak bia hmang hlah u ti. Na mi repeat bia nan i ruah tikah mi ca ṭhat lonak bia hmang hlah u ti. Khatalei holh chim ahcun bia nan i ruah tikah mi kong ceih hlah u ti hei khat. Bia na chim tikah Falam chiatnak chim hlah ti hei khat. Ca na thlah tikah Hakha chiatnak kong thlah hlah ti hei khat. Lamkal tuang 17, 24, 25, 26 na rel ahcun mipa pakhat chungin vawleicung mi vialte billion 17, 18 ser kan si ti. Falam, Hakha Tidim hi kan pa ai khat. Kan nu ai khat. Adam chung chuakmi, Evi chung chuakmi kan si dih. Cucaah ha, atu kan ral tuknak he pehtlaimi Facebook ah zeidah a linsa takmi Hakha nih Falam ṭhat lonak an chim. Falam nih Hakha ṭhat lonak an chim. Tidim ṭhat lonak an chim. Efesa ngan pali 29 30 bia nan i ruahmi ah bia nan ruah tikah mi ca ṭhat lonak bia hmang hlah u ti an kong ceih hna hlah u an chiatnak chim hna hlah u ti kha si cu. Tlang hnihnak mi ca i san a tlaimi a herhmi ṭhatnak a chuahpitu le thluachuah vanlu a petu ding bia lawng kha hmang u ti. Kha. Facebook in na thlah dingmi khi zei? Hakha ca i a ṭha dingmi ka thlah. Falam ca a ṭha dingmi ka thlah. Lungrual tein rian nan ṭuanṭi khawhnak ding kha ca thlah. Hakha nih niu kan chim i Hakha ṭhatnak lawngte, Falam chiatnak lawngte kan chim. Kan i khat bak Falam zong cu ṭhiamṭhiam. Zeitin dah nan ral nan tei khawh la? Satan nih kha chim dingah na kotka in an bawh nangmah teimi si kha. Facebook in Satan nih an bawh nangmah ukmi si kha na teimi si kha. Na ṭial hlan ah na chim hlan ah ṭha tein ralring tein um u Satan rian hi. Satan rian ṭuannak chung lawng te dok kan ral tuknak kan lu hi tu hi. A tanglei a palinak ah cun Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah ti. Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah ti cu Pathian kha a ngaihchiatter hlah ti hei khat. Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah ti cu Jesuh a ngaihchiatter hlah ti hei khat. Hakha a ngaihchiatter hlah ti hei khat. Na Falam kha ngaihchiatter hlah ti hei khat. Hakha nih Falam kan i ngaihchiatter hna. Falam nih Hakha kan ngaihchiatter hna. Cucu Bible he ai kalh bakmi atu kan ral tuknak a ti. Saupi kan rau te men lai ti hi kan lungput i kan kal lengmang ahcun. A tang ah hin Mirang nih original nih zikin dah ti do not say, do not do ti. Tuah hlah, chim hlah, na miphun hawi ca ṭhat lonak, fahnak a pek dingmi bia chim hlah, tuah hlah ti bak ko hi. Cu na tuah ahcun ahodah ai lawm? Satan ai lawm. Ahodah a ngaihchia? Satan ah kan Pathian a ngaihchia. Satan ai lawmh tikah kan ram chungah chiatnak lawng te amah rianṭuannak lawng te rian a ṭuan tinak si. Kan Pathian a ngaihchiat tikah chiatnak a chuahpi chih. Kan Pathian a thinhannak kong tam tuk YouTube ka chiah ciami Facebook ah tampi um. Kan Pathian a thinhan tikah ral chungah a chiah hna miphun. Kan Pathian a thinhan tikah mei in a khangh hna. Kan Pathian a ngaihchiat tikah vawlei a hninh kha. Cucaah kan Hakha, kan Falam, kan Laimi nih ralring hlah sih. Na minung hawi a ngaihchiatternak ding ca thlah lo ding. Na minung hawi a lungfahnak ding bia chim lo ding. Cu na chim tikah Satan kong kan chim caah Satan ai lawm i a rianṭuan hma kal chin lengmang. Kan Pathian a ngaihchia i thinhannak kan ram ah chuak chin lengmang. Thiang Thlarau nih kan fianter seh Hakha ca. Thiang Thlarau nih kan fianter seh kan Falam ca. Amen. Amen. A dang ka rak kal rih lai. Mah khakha Satan kong ah kan Satan rianṭuannak ah ṭhawnnak bik cem kan miphun lakah tuah ti lo ding kan sawm hna, chim ti lo ding kan sawm hna. Cucaah bia na chim lai ah, na thlah lai tikah ralring tein hihi Hakha ca lung fak sual lam, Falam ca an lung fak sual lam. Hi ca ka ṭial dingmi hi teh a poi sual lam timi kha i ruah cikcek hnu ah ṭial law thlah te. Cucucu Efesa ngan 4 26 in 30 karlak an cawnpiakmi na thinhengnak kha ni tlakter hlah. Satan kha caan ṭha pe hlah. Na vapa nih a duh lo timi kha chim hlah tuah hlah. Na nupi nih a duh lo timi kha chim hlah tuah hlah. Na fale nih an duh lo timi kha chim hlah tuah hlah. Hakha lei nih an duh lo timi kha chim hlah tuah hlah. Falam lei nih an duh lo ti na theih ko na bu khan chim hlah tuah hlah. Na tuah i na chim ahcun Satan ai lawm i kan Pathian a ngei a chia i Pathian Thiang Thlarau kan ngaihchiatternak si. Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh. Ok, dang ka rak ka rih lai. Satan a rak umnak kan zoh hna lai. Evi le Adam an rak umnak kan rak zoh hna lai. Minung hi Pathian a rak kan ser bakin a kan chiahnak hmunhma um hi vawlei hi si lo. Hi vawlei na umnak hlan ah hin Eden dum ah rak chiahmi kan si. Satan zong cu ṭhiamṭhiam te a olnak in Ezekiel a ngan 28 a hme 11 in 19 Genesis a ngan 2 8 kan rak rel hna lai. Satan hi khoika dah rak um? Satan a rak umnak hi Ezekiel a ngan 28 11 in 19 na zoh ahcun you were in Eden, the garden of God te. Pathian dum Eden dum ah na rak um i every precious stone was your covering te. Satan nih khoidah rak um? Lungvar man sung phunhra bak in a rak thuam i Pathian nih Eden dum ah a rak chiahmi si ti kha fiang. Lai kan rak rel lai nangmah cu tlinnak lei ah zohchun awk tlak na rak si. Na fimnak cu a tlingmi a si i naa dawhnak zong a tling. Pathian dum Eden dum chungah khan na rak um i lungvar a phunphun in nai ṭamh ti. Kha cucaah Satan hi hi vawlei a vancungmi an rak tlak hlan khoidah um Eden dum ah rak chiahmi si ti kha fiang. Kha Ivy le Adam hi te khoidah an rak um? Genesis a ngan pahnih a hme pariat cun Bawipa Pathian nih nichuahlei ah Eden dum pakhat a ser i cuka ah cun a sermi mipa kha a chiah te. Ahodah a si a sermi pa cu? Adam. Falam i na pa, Hakha i kan pa, Falam i na nu Evi, Hakha i kan nu Evi, kan pa ai khat, kan nu ai khat hi. Hihi khuidah Pathian nih rak chiah hna, rak ser ka Eden dum ah rak chiah hna. Eden dum i rak ummi an si. Satan cu an kick it out i cu hnu ah minung rak chiah. Minung cu a ṭhawl ve hoi hna. Kha cucaah Evi le Adam le Satan minung le Satan hi Pathian nih a rak kan chiahnak hmun i a rak i khat bak tinak si. Zei ruang dah rak ṭhawl hna? Zei ruang dah Adam rak ṭhawl? Zei ruang dah Satan rak ṭhawl? A tanglei kan rak zoh hna lai te. Satan le Adam le Evi hi zei ruang ah dah Eden dum in rak ṭhawl hna? Eden dum i an ṭhawlnak sullam ka zawn hin Bible kan rak zoh lai. Why they kick it out from Eden, the garden of God. Ezekiel a ngan 28 a hme hlei khat in hlei kua kan rel ahcun nangmah cu tlinnak lei ah cung ka man rel cang ti Pathian dum Eden dum chungah khan na rak um ti. Pathian tlang thiang cungah khan na um i ti kha Pathian tlang thiang cungah na um ti cu a tanglei hin amah kong an rak chim te lai. Solo in thu van luh ka duhmi cu Satan hi thangṭhattu pa Pathian a bia sawsawhmi si lo, music a tum i hla a sa i instrument vialte a control i a rak zohkhenhtu thangṭhattu pa worshipper actor pakhat a rak si ti hi fiang ka zawn hin. Kha zei ruang ah ṭhawl a tanglei ah hin ti phung zulh duh lonak kha na lung chungah a khat i ti a ping ah na kal ti. Phung a zul duh lo. Pathian na chiahnak hmun ah khan hihi na umnak hmun, hihi na tuah dingmi phung le lam a chiahpiak kha kha a zul duh lo. Cu ruangah ṭhawl a rak si ti hi piang. Pahnihnak, naa dawhnak nih na lung an puamter i a ti. Nai dawhnak na lung an puamter ti. Kha Satan kong ah hin kan cawn dingmi tam tuk hi kan lungput hi Satan lungput a pumi kan tam tuk hi. Kan i dawhnak hi lungpuamnak kan hman ti, kan fimnak hi lungpuamnak kan hman tawn. Kan ṭhawnnak hi lungpuamnak kan hman tawn. Meithal kan van i tlaih i lungpuamnak kan hman tawn. Satan tukforhnak le Satan lamhruainak a kalpitu cu hihi si Satan lungput. Phung kan zul duh lo. Nawl kan ngai lo. Tuah hlah timi kan tuah, zoh hlah timi kan zoh, chim hlah timi kan chim. Cucu Satan rak ṭhawlnak sullam. Upatnak na hmuhmi karhter chinnak caah na fimnak kha a ping in na hman caah ti. A rak fim taktakmi kha a fimnak a ping ah hman. Ai dawh taktakmi lungvar phunhrai ai thuammi kha ai dawhnak kha uanthlarnak ah hman. Cucu Satan lungput. Na si ve sual maw kan Hakha kan Falam pawl. Pathian tlang cungah khan kan ṭhumh i vawlei ah kan hlonh ti. Zeiruang dah Satan hi Eden dum chungin ṭhawl a rak si? Phung a zul duh lo. Ai dawhnak kha ai phorhlaw, keimah keimah ti duhnak lungput a nei. A fimnak kha a ping ah a hman. Kha Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh. Thiang Thlarau nih fiannak in pe cio hram hna seh. Zei bantuk lungput dah Khrihfabu chung na luh na chuah? Zei bantuk lungpat lungput he dah ramrian na ṭuannak ah na luh na chuah? Pathian nih tonak sang ah kan ṭhutter, kan lungput, kan i phorhlawtnak nih a kan ṭhumh tawn hi. A tanglei ka rak zoh rih lai. Isaiah ngan 14 a hme 13 15. Vancung i a hung kai i a sang bikmi arfi nak sang i na bawi ṭhutden chiah cu na rak i zuam ti. Kha. Satan zei ruang dah an ṭhawl? Amah cung i ummi pa kha bia duh loin upatnak pe duh loin amah tu kha upat tu pek ai tim. Cu ruangah Eden dum hin Pathian nih a rak ṭhawlnak hi si. Kha. hnahchuahnak a nei ti khawh. Na Khrihfabu cungah church chairman pa, secretary pa, treasurer pa kan hnahchuak. Ti election rak chuak i thlak na duh kha pawl kha sala cu. Atu kan ral tuknak he van tuak chih a linsa ngaimi na cung i na uktu pawl kha na hnahchuak na na thlak hna ti. Media in bia na thlak hna, catial na thlak hna kha pawl kha sila cu Satan lungput. Cu ruangah ṭhawl a rak si hi. Pahnihnak, Pathian hna an i pumhnak tlang ah khan siangpahrang bantukin ka ṭhu lai tiah nai ruah te kha ṭhutnak ai cuh cang hi. Khrihfabu ah ṭhutnak nai cuh ve cu Satan lungput neimi na si an ṭhawl la kha. Ram kan uknak ah na cung le ṭhumi hna cungah khan ṭhut i tim hlah. Satan lungput si hi. Pathumnak khuadawm cungah khin ka kai lai i cungnung bik bantuk ka si lai na ti. Amah Pathian bantuk si a duhmi, bawi bantuk i si a duh i ṭhut a duhmi, mifim ngai bantuk i fim a duhmi, thiam ngai bantuk i thiam a duhmi Satan lungput. Asinain cun memmam cu si loin mithi khua a tone bik ah khan kan thlak ai ti kha. Pathian tluk a duhmi lungput cu khoika dah Pathian nih kal ding ah timhpiak hell mei ah a timhlamhpiak. Pathian tlang ummi kha amah tu cung ah ṭhut ai timi cu cu hell mei tu an kalter. Cungnung bik Pathian bantuk si duhmi cuka a kalter. A tanglei ka rak zoh tel AV la AV kha zeikin dah a tukforh kha. Amah Pathian bantuk nan si lai nan ei ahcun ti cu kha. Pathian bantuk si rak timi an ṭhawl cu. Kha ruangah minu kha amah bantuk an sertu pa bantuk na si la na ei ahcun ti ve cu a trick dan hnak te Satan lungput kha kha. Cucaah hi bantuk Satan lungput a nei ve mi na si ahcun ṭhawl na si la he. Na kalnak ding hi Eden dum in ṭhawlmi hi vawlei ah vawlei in na taksa dih le na kalnak ding hmun hi khur a thuk bik mithi khua a tone bik ah na kal ve sual lai hi pa lungput na neih ve ahcun. Kha cucaah ka van khawmh lai Satan hi zei ruang dah ṭhawl a si? A lungput Pathian nawlbia zul duh lo, Pathian bantuk ah um ai tim. Pathian a chiahnak mun ka lungtling lo in a chiatu pa cung tu amah bantuk ai tim. Cu ruangah Eden dum hin rak ṭhawl a si. Revelation Biathlam a ngan 12 a hme pasarih pariat van ah ral dohnak a um. Mazei pawl nan i do. Michael and his angel fighting again the dragon te dragon tim cu atu khuachipa kha te and dragon and his angel fight back but he was defeated te. Cu ruangah atu a rak umnak Eden dum in cu bantuk lungput a neih tikah tuah ai tinhmi a tlin hlan ah kan Pathian nih Michael raltu pa le a vancungmi he an rak doh i Satan le a vancungmi cu an sung i vawlei ah an rak thlak hna. Kha. Atu kan ral tuknak he a van i pehtlai tuk. Zeitin dah ral kan tei khawh la ti hi cun kan lungput le kan sining. Kan Falam le Hakha hmanh kan i dawt lo ah zeitin dah kan ral kan tei khawh la. Kan tei te la, natein kan rau la hi bantuk lungput he kan si ahcun. Khoi lai ni cikin le cun van ah khin ral donak a um. Michael le vancungmi hna nih limkeng cu an rak doh. Limkeng cu a vancungmi hna nih khan an rak doh ve hna. Limkeng cu a sung i amah le vancungmi hna cu van ah umnak nawl an ngei ti lo. Eden dum ah umnak nawl an nei ti lo i limkeng nganpi kan timi cu limkeng cu rul pitar khuachia asiloah Satan timi vawleicung mi vialte a hleng dihtu kha a si. A vancungmi vialte hna he vawlei an thlak hna. Kha Satan kha zei ruang dah van Eden dum in vawlei a thlak a si? A cung a tam tuk a chim cang kha. A lungput, a ruahnak, ai tinhmi a ṭha lo. Zeidah thaizing an ai timh, zeidah hmaizarh an timh, zeidah hmaithla an ai timh. Na lungput, na ruahmi Thiang Thlarau a ngaihchiattertu, Pathian a ngaihchiattertu, Jesuh a ngaihchiattertu, na vapa a ngaihchiattertu, na nupi a ngaihchiattertu, na nungak a ngaihchiattertu nai tinh i na chim i na tuah ahcun Satan lungput a neimi na si i Satan le an vancungmi hna a tinhpiakmi hell ah kal dawh na si ve hi. A dang ka rak kal rih lai. Efesa ngan pahnih a hme pahnih Eden dum in vawlei van le vawlei kar ah kha Eden dum in ṭhawl an si khoika dah hmunhma Pathian na pek hna. Efesa ngan pahnih a hme pahnih cu lio ah cun vawlei cung phunglam ṭhat lo kha nan rak zulh. Van le vawlei kar i a ummi thlarau sual thawinak uktu nawl kha nan rak zul. Cu thlarau nih cun Pathian nawl a ngai lomi kha atu cu a uk hna ti. Efesa ngan pahnih a hme pahnih. Khoi ah dah tu hin um van le vawlei karlak i thli rianṭuannak ah Pathian nih ka zawn hmunhma pek hna tu an umnak hi van le vawlei karlak ah thli rianṭuannak vialte an tlaih dih. A tangah hin following the prince of the power of the air ti thli siangpahrang thli rianṭuannak vialte an tlaih anmah nih media vialte an tlaih Facebook chung vialte khan tlaih thli rianṭuannak phone chawnhnak hei ti pawl vialte thi chung rianṭuannak vialte an tlaih dih. Hi ka zawn ah hin Beelzebul the prince of demon ti zong ah au Biakam Thar ah Beelzebul kan timi cu khuachia an bawi ti khuachia an bawi ti zong an min pek khawh a si. Mah cu ahcun atu hi rian a ṭuan i cuka cun hmunhma pekmi an si ti kha kan Cathiang nih Efesa ngan pahnih a hme a ngan pahnih pahnih a kan cawnpiakmi. Zeidah an uk? Thli rianṭuannak vialte uk dihtu an si. Adam le Evi hi zei ruangah dah Eden dum in ṭhawl an rak si ve kha Satan an ṭhawlnak kong tampi kan chim cang kha. Minung zong hi cu a ṭhawl cangka cun minung hi Eden dum ah rak chiah colh ve. At Satan a replacement a tuah tinak si. Lai ah ka rak rel lai Genesis a ngan pathum a hme pali in pasarih. Rul nih cun cucu a hmaan lo, na thi lai lo. Pathian nih cu bantuk a ti cu ka Pathian nih cu bantukin a ti cu kha thingthei nan ei ahcun nan ei cangka in amah bantukin hngalhnak nan ngei ve lai i a ṭha le a ṭhalo kha nan hngalh ve lai ti a hngalh caah a si ti. Nu nih cun thingthei cu mitthlang ngai a si le mitthi ngai a si kha a hmuh tikah a fimmi si cu zeitluk in dah an nomh hnga ti kha a ruat. Cucaah a thei cu a lawi i a ei, cun a va zong kha tlawmpal a pek ve i ei ve ti. Kha. Zei ruang ah dah Pathian nih Satan kha a ṭawl phung le lam a zul duh lo? Hi ka zawn hi Evi le Adam hi zei ruang dah ṭhawl hna? Ei hlah u timi an ei i ṭhawl an si. Chim hlah u timi an chim i ṭhawl an si. Zoh hlah u timi an zoh i ṭhawl an si. Tuah hlah u timi an tuah i ṭhawl an si. Kha. Zei ruang thluachuah na hmuh khawh lo? Na zohmi an thiang lo. Na kalnak an thiang lo. Na tonghmi an thiam lo. Facebook na thlahmi pawl rel ngam an si lo. Eden dum i ṭhawl an sinak suallam. Hi ka zawn in nu nih thingthei cu mitthlang ngai a si kha zoh te. Voi khat te a zoh lo ti viang Evi nih hin vei tam tuk a zoh i a sei un sa a ruat saupi ai ipi ai thawhpi meditate a tuah lengmang. Ani khat ah tukforh an ei colh lo ti fiang he ka he tha te a chung an record dih lo caah a va zoh a thawt lai ning khi ti ei ngam pah lo zeicah Pathian ei hlah u ti timi kha a va nih a chimh tikah a thaizing a zoh ṭhan dawh si a ruat lengmang ai ning law thaw tuk lai a nuam tuk lai mah bantuk si fim cu ti ruat ni tampi a zoh hnu ah a law hi e ei ti hi fiang kha zei ruang dan ṭhawl hna thingthei na el ruangah phunglam an zul duh lo ruangah Genesis a ngan pathum a hme 23 ah cucaah Bawipa Pathian nih khan Eden dum chung cun a ṭhawl i amah a sernak vawlei kha thlawh awkah a ser. A kalter te kha Eden dum in hi vawlei ah hin ṭhawlmi kan si. Adam le Evi hi phunglam an zul duh lo ṭhawl cang hna ning hi Eden dum an um kho ve lo a ti ruang hi vawlei hi a rak ser ti hi piang. Evi le Adam Eden dum an um lio vawlei hi ser a rak si rih lo ti hi fiang. Satan tu khan rak ṭhawl cang khoi dah um vawlei a rak ser hlan i van le vawlei karlak a thli chungah rianṭuannak rak um cang hi vawlei hi ah hin um ri lo Satan hi zia vawlei ser rak si lo ti fiang. Curang James dang pakhat a mi pakhat pathum ah khan Pathian nih van le vawlei a ser hna i atu kan umnak a ser tikah muihnak nih khuh ti kha Satan rianṭuannak hi Satan rak um cang cu vawlei ser ah hin. A ser hlan ah Satan rak ṭhawl i thli cungah a rak um cangmi si ti a fiang tuk zakhat ah zakhat. I prove this message. The Chin Hill Song Ministry of Canada. Glory to God, glory to God. Kha. Cucaah Adam le Evi le Satan hi an rak umnak hmun ai dang i a ṭhawlnak hmunhma zong hi oh excuse me a rak chiahnak hmun kha ai khat i a ṭhawlnak na hmun zong hi ai khat ti hi fiang. Kha minung kha zei ruang dah a a ṭhialnak vawlei khan zei tuah dingah rianṭuan dingah zohkhenh dingah kilveng dingah cucaah hi vawlei hi tu ah hin aho zohkhenhmi nangmah le keimah zohkhenhmi aho kilvengmi nangmah le keimah kilveng ding ramsa pawl hi kan zohkhenh hna ding thingram pawl hi kan kilven hna ding cu ruang Pathian nak chiahnak sual lam hi si cu na duty hi nai thei maw kei cu ka ti Pathian rianṭuan kai tim caah keimah kut tein saram zeitik hmanh ah kah kai tim lo. Keimah kut tein zeitik hmanh sio thlak i va thah hna kai tim. A nungmi zeitik hmanh that ka tim bal lo. Na duh chung va that, na duh chung va kap. Kei cu ka kap la lo, ka that la lo. Pathian nih zohkhenh ding ah a kan fial, kilveng ding ah a kan fial. Kan that hna la lo maw, kan ei hna la lo maw ti si lo. Yeah. Ka that la lo. Na kahmi tu kha kei cu ka ei la, na siomi tu kha ka ei la. Keimah nih ka va that hna la lo, keimah nih ka va sio hna lo, keimah nih ka va kap hna la lo. Zei ruangah Pathian rianṭuantu ka si. Sathi chuah dingmi ka si lo. Te cucaah na rian na duty hna nai theih hau i pastor te evangelist te ministry neimi. Tuzarh Pathian bia thaw ngai in Facebook ah na thlah. A hmai zarh ah he ram hna na va kai sa na kah. Nga hna na va sio na va thah hna. Khakha Pathian rianṭuanmi rian a si lo. Pastor te evangelist te ministry le mi peace. Kan Hakha ṭhat lonak kan ṭial. Kan Falam ṭhat lonak kan ṭial. Kha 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 nang na rian si lo. A ṭialtu ding an tampi, a chimtu ding mi an tampi. Satan a lawmhtertu rian kha na chim awk na ṭial awk si lo. Kha kha ka puan duhmi ti. Khi dang ka rak kal rih lai. Ok, tunai ka dih. Cucaah Eden dum in zei ruang dah Satan hi rak ṭhawl a si? Zei ruang dah Eden dum in Evi le Adam rak ṭhawl a sinak hi an story ai khat. An lungput ai khat, an i tinhmi ai khat. Genset a ngan pali ah khin Genset a ngan pali ah khan hi vawlei a hrawhnak kha te ti a ṭawl lainak kha zeiti kha an thinlung put minung lungput a ṭhalo tuk cang. Kan Pathian an ngaihchiatter, kan Pathian an chirter a sermi hna cu ruangah ti a hrawhnak kha si cu. Ka chim lengmang. Kan Thantlang hi mei nih a khangh. An kan dua ding kan ṭhawl dih. Zei ruangah a chung ummi minung hna kan ṭhat lo ruangah si a fiang tuk. Kum zeizat ah dah kan kir ṭhan te la Thantlang mi. Thantlang tiram i a ṭhang i a tho ve mi ka si. A nung ve mi ka si. Ka vawlei ka ram ti khawh, ka ti ti khawh Thantlang hi. Thantlang i tlongleng mi nan theih ko kha ram uktu pawl, nawlngeitu pawl hna te nan tuahmi nan luchuahnak kha kan Pathian thinhannak vawlei a tlak tikah mei na khangh, ti na ṭawl, ram a hninh. Cu chungah ai tel vemi kan si kan Thantlang hna hi. Zeitik dek kan kir khawh la, zeitik dek repent kan tuah la. Repent tuah duh lo in maw Hakha Falam tu ting kan i do peng rih la. Ok, dang ka rak kal lai panga na khoika kal ding dah an si. Satan hi Eden dum in vawlei ah vawlei in kalnak ding nei ve. Nang le kei zong cu ṭhiam ṭhiam Eden dum ah kan chiah i a kan ṭhawl i vawlei ah cu hnu cu kalnak kan nei ve. Khoika dah na kal la? After you die, where are you going, brother, sister? Kan u kan nau kan nu le kan pa hna hi vawlei hi na taksa na donghnak si lo thlarau he nungmi na thlarau khoi dah kal la kalnak ding na nei ṭhan. Satan zong cu ṭhiam ṭhiam Satan hi khoika kal ding dah si kan zoh hna lai ti. Mathai ngan 28 a hme 41. Nannih Pathian nih chiat a serhmi hna kal ko u. Khuachia le a vancungmi hna ca i tinh a simi zungzal mit lo mei chungah cun va kal ko u ti. Who is talking? Jesus is talking. Mathai 25 41. Mathai a ngan 25 le sawm a ngan pakhat in rel law aw Mathai a ngan 25 he a hme pakhat in van rel thluahmah phun tampi cun tahchunhnak chimmi tam tuk. Miphun kong a chim tahchunhnak in thlaici tuhnak kong phun tiang hna chim. Atu i kan Hakha le kan Falam hei ti bantuk kong tiang hna kha ai tel. Rak rel ve te hmanh u. A tampi caan dongh lainak kong hna ra. Nupi ṭhi tlangval pa i ti mei inn a ti um lo lo pawl kong hna kha um. Tampi ka khan sermon um. Kha hell mei kan timi mei alh kan timi ho te pawl kal ding dan si. Satan le a vancungmi hna kalnak ding. Pathian nawl a zul duh lo i keimah keimah ai timi ai phorhlawmi pawl kalnak ding a sermi si. Cu lungput a nei ve i cu bantuk rianṭuan ai timmi na si ve ahcun vancungmi le evil pawl, vancungmi le demon pawl kalnak ah kal ve ding na si lai hi. Cucaah nangmah le keimah caah sermi si lo hi mei hi. Nangmah le keimah caah tinhmi a si lo. Asinain hina bantuk pawl tinhmi ca i group i nai tel ve ahcun na kal kho ve menmi si hi. Mathai 25 41. Peter kuat hnih a ngan pahnih na hme pali a sualmi vancungmi kha Pathian nih a zuah hna lo i hell ah a thlak hna ti. Khika ah mei lakah thir cincik in an hren hna i biaceih ni kha an hngak ko ti. Excuse me. Kha. Pathian nih van ah bia kan ceih te la kan ti la kan vengzil pawl kan chip tawn. Biaceih i mizei pawl hngahmi Satan le a vancungmi pawl hi biaceih an si te la nangmah le keimah biaceih kan si la lo. Anmah lawng biaceih ding an hngak. Nang le kei kan i tel lo. A fale kan si. Hell mei hi a fale kalnak ding a sermi si lo. Vancungmi le evil pawl ca sermi si. Hell kal ding i tim hlah, nangmah ca sermi si lo. Amah belte atu Satan le vancungmi hna pawl lungput na neih cun na kal te lai hi. Peter kuat hnih, Peter kuat hnih, a ngan pahnih a hme pali. Dang ka rak rel rih lai. Khoika kal ding dan si hna pawl hi Revelation ti biathlam a ngan pakul a hme pakhat in pahra. Lai in ka rak rel lai. Cun vanmi pakhat vancung in a rung ṭum i donghngal lo khur tawh le cikcin nganpi aa put kha ka hmuh. Rulhreu limkeng Satan te kha a tlaih i kum thongkhat ah a hren ti kha. Khur mei te alh kan timi hi aho caah limkeng rulpi mi hleng hmangmi lihchim hmangmi pa caah sermi si. Mi na hlen lengmang, lih na chim lengmang ve. Mi ca ṭhat lonak, mi harsatnak a chim lengmang, catial lengmang na si cun na kal ve te la hi. Kan ṭhih a si lo te, kan Pathian bia nih a kan cawnpiakmi, kan rel khawhmi Satan kong ah. Satan lungput na neih i, Satan zohmi na zoh ve i, a tonghmi na tongh ve i, a tuahmi na tuah lengmang ve ahcun hi Satan kalnak ah kal dawh ve na si. A dang kan zoh rih lai. Revelation ṭhiamṭhiam biathlam a ngan pakul a hme pasarih in pahra. Khuachia kha mei le khat tili chungah khan an paih. Cuka ah cun chun zan in zungzal hrem a sing zungzal ko lai ti. Chun he zan he mei tili a mit bal lomi ho ca sermi si khuachia le a vancungmi Eden dum i ṭhawlmi hna caah sermi si. Eden dum in ṭhawlmi nangmah le keimah kan si ve. Asinain cu Satan le minung hna a vancungmi hna sermi hell mei cu kal lo dingin Jesuh Khrih a rak ra i a rak kan tlanh. Cucu na zumh lo ahcun lih na chim peng rih, na ruahnak thian lo, nai phorhlawt, phung le lam na zulh duh lo, Pathian nih tuah hlah timi chim hlah timi na chim tuah lengmang cun hi ka zawn hmun hi nangmah ca zongah a si ve ti kha hi Cathiang biathlam nih a kan cawnpiakmi. Rak kal rih lai. Johan a ngan pali a hme Johan a ngan pariat a hme 44. Amah cu hramthawk tein lainawng a rak si. Biatak kha zeitik hmanh ah a ṭanh bal lo. Zeicahtiah a chungah biatak zeihmanh a um lo. Anih cu lihchim a si i lih vialte pa a si ti. Kha. Hell mei serpiakmi pa cu zei bantuk minung dah si? Lihchim hmangmi, biatak a ṭanh bal lo. A chungah biatak um lomi kha hell mei serpiakmi cu a si. Kha. Ka u ka nau, ka miphun, ka hawile hna, biatak na chungah um maw? Biatak a chimmi na si maw? Lih maw na chim lengmang? Mi chim chinmi kha maw na phawt lengmang? Cu pawl a chim i lih a chim lengmangmi na si i biaṭha biadik a chim lomi na si ve sual ahcun hi hell mei hi na ca a si ve lai hi aw. A mit bal lomi chunzan i al lengmangmi chung hi nangmah ca a si kho ve men hi. En ding ka ti ka di a dang kan rak kal rih hna lai. Cucaah Satan a kalnak ding hmun hi khoika dah si? Hell ram a mit bal lomi nangmah le keimah ca a si lo. Asinatein a vancungmi hna le anmah ruahnak tinhmi an lungput na neih ve, na zohmi, na chimmi, na tonghmi, na luhchuahnak hmun pawl kha anmah tuahmi nai tel ve ahcun kan in khamh kho lo. Na kal ve hau ko ti. Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh, zeidah na zoh awk, na tuah awk, na chim awk, na luh na chuahnak hmun tiang kan Thiang Thlarau nih in fianter hram ko seh. Amen, amen. A dang ka rak kal rih lai. Paruknak, Satan hi hodah a si? Nang ahodah na si? Ka chim lengmang. Ek a ngan hlei sarih 24 in 26 hi Satan hi hodah a si ti? Nang hi ahodah na si ti? Ka zawn hen na rel ahcun mipa pakhat na hmuh la cucu cu Adam mipa pakhat chungin mi vialte ser kan si ti cu ka chim lo maw cu. Na Falam khi na u a si, na nau an si ve, Hakha khi na u an si ve, na nau an si ve. Zeicah kan pa Adam ai khat, zeicah kan nu Evi ai kha, nu khat pa khat kan si. Na Falam i na farnu khi Hakha i na farnu bantuk a si ve. Hakha ca zongah, Falam ca zongah, Tedim ca zongah, Mindat ca zongah a si dih. Hakha Hakha nai ti tikah Falam na daw ko ti. Falam Falam nai ti tikah na daw ko ti. Falam chung hmanh ah khan Zangiat nan ti. Lai ngo nan ti. Ti kanmah Hakha chung ah cu ṭhiamṭhiam Hlawn kan i ti. Zathang kan i ti. Kha. Genesis na rel si le pakhat in 31 tiang na rel ahcun Adam sernak na hmuh la cu Adam fale kan si dih Evi fale kan si dih ko cu. Lamkaltu ang hlei sari 24 26 rel la cu ṭhiamṭhiam. Bible pahnih a prove. I prove this message the Chin Hill Song Ministry of Canada. Kan pa ai khat, kan nu ai khat di. Nang Hakha, nang Falam ai ti ding kan si lo hi. Kha Satan hi hodah si, ahodah na si? Ke tampi ka chim cang kan Satan min pawl pakhatnak ah thangṭhattu pa actor your worshipper ka ti thangṭhattu a biatu worship ti cu biak si cu Pathian hi a bia lawng rak bia lo ni cu music zong a tumi hla zong a sai worship team i ṭawan rak lai cu cu a rak ummi si lungvar phun hran rak ciam cung ka rak chim cang ka ran tak lai pahnihnak Satan ti zong au khawh Lucifer ti zong khawh muihnak ti zong au khawh limkeng ti zong rul pitar ti zong au khawh khuachia ti zong khawh mifir ti zong ti khawh lih vialte pa zong a si Beelzebul khuachia hna an bawi zong si the prince of demon khuachia rianṭuannak vialte thli rianṭuannak i a tlaitu thleikhatnak worshipper biaknak thangṭhattu pa pakhat a si. Genesis ngan pali a hme 26 na zoh ahcun Enoch fapa oh, Seth fapa Enoch nih worship timi Pathian bia kha rak ot. Ezekiel ngan 28 11 19 le Isaiah 14 12 na rel ahcun praising kan timi thangṭhatnak timi hi Satan nih a rak ot ve ti hi fiang. Biak timi hi minung nih kan ot i thangṭhatnak timi hi Satan ta rak si ti hi fiang. Cucaah worshipper ka tinak Pathian hi a bia lawng bia lo a thangṭhat chih, a bia lawng bia lo a tum chih, a bia lawng bia lo a ṭial chih. A ṭial zong ṭial, a tum zong tum, a sak zong sak te. Cu vialte rak tlaitu ti fiang. 12nak van le vawlei kar i a ummi thlarau kha zei bantuk minung dah si? Van le vawlei karlak ah ummi minung a si. Atu a min pawl kha ti. Ke le mi ka rak lan rih lai. Aho dah si? Sermi pakhat khat a rak si ti ve piang. Pathian cu vawlei le a cung i a ummi thil vialte a sertu a si i vawlei cung le vawlei bawi a si ti cu vawlei i ummi thil zong a sertu, vancung ummi thil vialte zong a sertu a si caah sermi chungah, Pathian nih a sermi chungah van Satan le a vancungmi nih tel ve tinak si. Cucaah sermi pakhat khat Pathian a rak sermi a si ve ti hi fiang. Thlarau tu in um ve, hmuh khawhmi si lo te. Ezekiel ngan 28 a hme khat 12 chungah "In your way from the day you were created" ti. Ser na rak si ri bak an ti ko lai zong nih na chuah ri in na ṭhat lonak a langh ni tiang te. Minung belte cu nu pa chung i hrinmi kan si ti. Cucu cu na chuah rin ka ding a chuakmi hrinmi tin minung cu kan ti na te ni hi "You are created" atiah sermi rak si, nu pa chung tu a chuakmi si lo ti ka fiang. Thleidan thiam hna si ti. Taksa neimi si lo, nangmah bantuk ruh, thisen, thisen le ruh le taksa neimi si lo, thlarau a si. Nang le kei cu ruh le thisen le taksa in kan um i kan chungah thlarau um, kan i dang. Sermi veve kan si nain kan nih cu nu nau in in chuakmi kan si te. Cucu kan i dannak. Cucaah sermi pakhat, created pakhat khat a rak si ti hi fiang ka hin Ezekiel 28 11 ah langhter. Cun okay, Ezekiel, okay, tunai ka rak relmi si te. Sermi pakhat, Revelation Biathlam a ngan 12 a hme 7 9 hin "Michael and his angel fighting against the dragon, and the dragon and his angel fight back" a ti caah vancung i ummi vancungmi phun dang pakhat khan an rak si ti fiang. Hmuh khawhmi an si lo. Vancungmi hi tampi ka chim cang, ka chia hmuh khawhmi an si dah Satan hi hmuh khawhmi si lo ti fiang. Satan Jesuh he okay ka lei ka chim ahcun tam tuk kal sual lai, ka rak lan lai. Cu ta vancungmi hna sing i vancungmi phun dangdang pakhat a rak si ti fiang. Pathian nih a sermi ral tu tu an um ti. Gabriel zong kha um, messenger vawlei a thlahmi ral tu tu pawl Michael timi an um le anih hi thangṭhattu group i vancungmi he ummi an si ti fiang. Dang ka rak la biathlam a ngan Biathlam a ngan 12 a hme 7 9 tunai i kha limkeng le a vancungmi hna ti caah vancungmi an si ti fiang. Cucaah Satan nih hodah si? Vancungmi pakhat khat ti khawh si ti. Matthai a ngan 12 a hme 22 in 24 ah Jesuh sinah mipa pakhat kha an rak chuahpi te, rak tamter tiah damter i chikkhat te ah mipi nan hmuh an khuaruahhar tuk. Cu mipi nih an timi cu hi pa nih khuachia ṭhawl khawhnak hi an bawi Beelzebul nih a bawmh caah a si ti. Khuachia bawi Beelzebul an timi hi vawlei ah rak um. Cucu cu ai khat bak atu vancung vancungmi a ṭhawlmi hna Satan le a minung a vancungmi kan timi hna hi an si ko. Cucaah Satan hodah si kan ti ahcun evil pawl khuachia rianṭuannak vialte an bawi Beelzebul tiah min an rak pekmi pa hi a min zong a rak si ti kha hika zong Matthai 12 24 hlei 22 in 24 a kan chimhmi. Job a ngan pakhat a hme 6 12. Satan hi ahodah a si? Vawleicung khua zakip kai chawh le kai lehnak in tiah a ti. Satan hi hodah a si? A tawinak in ka rak skip lai. Vawleicung khua zakip i ai chok khomi, van zongah bup a kal kho, vawlei zongah bup a rak tla kho. Zei ruangah Pathian a chiahnak hmun kha van le vawlei karlak thli rianṭuannak hmun ah a chiah caah thli cungah hin a zuang kho, a ṭum kho ti fiang. Kha cucaah Satan hodah si? Job a ngan pakhat a hme 6 12 chungah thli cung i ummi si caah van le vawlei karlak hi duh paoh in a ṭum a kal kho ti kha Job 1:6 ah Satan kong an chimmi. Luke a ngan 10 a hme 17 le 20 ah Jesuh nih a leh hna i Satan kha van in mimthlau bantukin a tlak kha ka hmuh ti. Kha atu Job bantukin ti. Satan nih hodah si? Mimthlau bantukin cung tang ah a ṭum a kal kho i cu nawl ngeihnak cu Pathian nih a pekmi si ti hi fiang. Dangkarik la hodah si? James tangan pakhat a hme pakhat in pathum na zoh ahcun Vawlei cu mui zong a ngei lo, pungsan zong ngei lo, rili cu muihnak nih khuh i ti cungah cun Pathian ṭhawnnak cu ai chok ti kha. Van le vawlei Pathian rak ser ah hin Satan hi muihnak timi rianṭuan ah amah ta si vawlei hi a rak khuh cang. Kha Satan hodah si? Van le vawlei karlak i muihnak rianṭuannak, thli rianṭuannak i a rak um i cuticun a ṭum a kaimi a rak si ti hi fiang. Cuticun Satan hi ahodah si timi ka rak detail tanglei hin amah kong pakhat pahnih dang ka rak rel ṭhan la ti. Okay, zeidah Satan a nunchan kha cuti sia van le vawlei karlak i um tikah zeidah a nunchan, zeidah a tuahmi ni fatete ai ipi mi ai thawhpi mi meditate Mirang holh van hlan ta ning ai ruahmi cu thaizing ah tuah ding, tuzan ah tuah ding timi kha a nunchan a tuah chan um. Cucu kan zoh na ti Johan ang pahra me pahra. Jesuh nih mifir cu fir duh, hrawh duh, thah duh lawng ah a ra ti kha. Cucaah Satan i An i rian cu an thah hlan ah an hrawh la, an hrawh hlan ah an fir la cu cucu a rian si. A van ih khin cucu cu ruat mi thah ding, mi fir ding, mi hrawh ding a hong tho i cucu cu. Cucaah na rak thawh bak khan na Facebook in an bawh, na kotka na chuahnak in an bawh, na motor kotka in an bawh. Zeitiah ka fir khawh la, zeitin dah ka hrawh la, zeitin dah ka thah khawh la timi. Te atu ah linsa ngaimi hram tok ka chim len cang kha. Kan Falam kan Hakha kan ti dim. Zeitin dah kan i bawh. Facebook ah zeidah kan thlah, Facebook ah zeidah kan chim. Kha kha pawl tete kha Satan rian si kha. Tam tuk a cung ka chim cang. Mark a ngan pali a hme hlei li hlei nga. Pathian bia kha a theih cangka Satan kha a ra i an chung bia kha a kalpi ti kha. Satan rian cu zei Pathian bia na theihmi bak kha fir bak kha ai timhmi si ko. Phung an chimmi Sunday na vai pum na theihmi bak kha an fir colh inn na phak hlan ah. Na relmi bak kha an fir colh. Zei ruang ah dah cucu Pathian bia cu i tlen hlah seh an ti. Satan na ṭih bikmi cu a fiang tuk. Pathian bia ning in a it la, a tho la, Pathian bia ning in a chim la, Pathian bia ning in a tongh la, Pathian bia ning in a kal la, a chuak la, a luh chuak la ti hi Satan a ṭih bikmi si. Cucaah mak a ngan pali a hme hlei li hlei nga hi. Na thlaici tuhmi kha Pathian bia si ti Jesuh nih tahchunhnak chimmi. Cucaah ka chim lengmang. Kei hi phungchim ka ngei ah note in kai ṭial lengmang. Ka ṭialmi hi Satan na chut kho bak lo. Ka philh, ka ṭialmi ka zoh i ka hmuh ṭhan tawn kha. Kha bantuk kha. Cucaah crusade kan kal ah Sunday kan i pum ah Satan nih Pathian bia fir hlah seh ti kan duh ahcun kan i ṭial bak hau. Kan phone note te ah hi bantuk catlap te ah. Cu tikah Satan na fir kho ti lo. Cucaah Satan rian cu Pathian bia na theihmi bak kha fir colh. I nunpi lo ding, i thawhpi lo ding, innpi lo ding ma bak kha a mission si. Rome an pahra hme hlei sarih zei ruangah zumhnak cu biatheihnak in a ra i biatheihnak cu Pathian bia in a ra te kha. Satan dohnak ah pakhat a ṭhami na zumhnak in fek tein rak dir te Paul nih a kan cawnpiakmi kha. Cucaah zumhnak cu biatheihnak a ra ti caah Pathian bia kha a zumh la i ai ruahchan la i ka he khan a cawlcang la i dawtnak in a kalpi la timi bak kha Satan a target. Ai tinhmi number one ti khawh mai hi. Pathian bia kha na zumh lo tikah Pathian bia kha nai ruahchan lo tikah ruahchanmi dang zumhmi dang na neihmi he khan kalter an timh. Let me repeat. Pathian bia kha na zumh khawh lonak dingah Pathian bia kha nai bochan khawh lonak dingah Pathian bia kha naa ruahpi khawh lonak dingah Pathian bia kha na ihpi na kalpi khawh lonak hnga ding caah cucu fir peng, lak peng, philhter peng an tinhmi si ti hi fiang. Cucaah na relmi, na ngeihmi kha na ca hrang a ṭhami, na nupi hrang a ṭhami, na fa hrang a ṭhami, na Khrihfabu cang a ṭhami kha i ṭial lengmang. Na ṭial tikah kha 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 a fir kho lo. Cucaah very important notebook hi a biapi taktakmi si notebook. Na phone zongah note tete ṭialnak um, ca zong in note te ṭialnak um. Mah kha Satan an tei khawh lonak ding, na bia Pathian bia fir khawh lonak ding pakhat. Genesis a ngan pathum a hme pakhat in pathum. Bawipa Pathian nih a sermi saram hna lakah rul hi a zer bik. Rul nih cun minu cu a thawh i cutin cutin ti rul chungah khan Satan a va lut ti fiang kha. Zeiruang dah Satan nih hin rul a hman hnga? A fim tukmi bak kha Satan nih a zuan hnawh. Minu tukforhnak dingah kha. Ai daw tukmi nu sin bak ah khan Satan hi rian va ṭuan. A fim tukmi kan Lai pa lakah khan rian va ṭuan. Rengsang tak a ṭhumi pa sin ah khan Satan a va lut ti khawh kha. Mihrut cathiam lo pa hi Satan hmanh nih a hmang duh lo. Cucaah a fim tukmi a thiam tuk rengsang tuk a ṭhumi tawn sinah khan Satan a lut tawn. Cucaah kan ralrin hau hi Satan a luhnak ding a hmunnak hmun a rian hi a mission hi ti. Jelat ka ti i a hnah chuah. An umnak hmun kha amah rak umnak hmun a hnah chuak a ṭhawl ve hna si ti a duh. Hnah chuahnak lungthin a nei. Cucu cu kan Satan lungthin. Hakha kan hnah chuah hna maw? Falam kan hnah chuah hna maw? Tidim na hnah chuah hna maw? Cucu Satan lungput si hi. Kha. Jesuh a tukforh bantuk te bak khan Evi hi a va tukforh. An i khat bak Satan a ṭhik ṭhik phi ai khat peng. A hmanmi hna minung tu a va luhnak tu kha zoh hna u ti mifim chung mithiam chung bak an dawh Satan hi rian a ṭuan tawn hi. Satan i minu a tukforhnak kha ti a ngan pathum in pakhat in van rel a tawi te ko kha. Nu nih cun thingthei cu mitthlang ngai a si le mitthi ngai a si ka hmuh tikah a fimmi si cu zeitluk dah nuamh hnga tiah cungan ka rak chim cang kha. Sau tuk a helh ti fiang nu nih hin a zoh lengmang thingthei kha ei ding ah ei ngam colh lo a zoh lengmang kha. Cuta Satan ṭhikṭhik hi video chia kha an zohter lengmang. Sau tuk na zoh, nu kha sau tuk na zoh. Niu kha sau tuk na ngai, nifatin te niu na ngai lengmang, Hakha niu na ngai lengmang, Falam niu na ngai lengmang. Cu ruang do Satan na chung a lu i an an ṭhik khawhnak, cachia an ṭialter khawhnak, biachia an chimter khawhnak kha zei ah AV bantukin sau tuk na zoh, sau tuk zoh kha ṭhalomi si hi. Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh. Na thinlung i a chuakmi kha na ṭial. Sau tuk na zohmi kha na van chuah tikah ṭih a nung tuk cang kha. Genset a ngan pathum a hme hlei nga. Cung ah khan ka van chim cang te. Hika zawn hi Satan Pathian nih rul cu a thawh i hi ruang hin nangmah cu dantat na si cang. Hi chiatserh nangmah lawng na tuar la, atu thawk hin na pawn na lawn lai i na eimi rawl cu leidip a si lai. Nangmah le nu cu nan i hua lai. A tefa le na tefa cu ral an si lai. Mi nih na lu kha rial in an zuam lai i nang nih an ka dil kha cuk nai zuam lai ti. Ahodah ka han dan a tat? Rulpi. Zeiruang rulpi hi dan tat si? Satan na chungah lut. Satan umnak nawl a pek. Cu ruangah dantatnak he a cungah a tlung kha. Cu ruang tuk Satan kha caan ṭha na pek i biachia na chimter, biachia na ṭialter ahcun thluachuah na co la lo hi hi ṭihnung tuk hi. Pathian cu neih law neih ve hna lai. Satan cu neih law neih ve lai. Satan cu na chung na luhter ahcun an hman lengmang ko la cu te. Nangmah nih khut na pek cu, nangmah nih na neih cu, nangmah nih umnak nawl na pek cu. Cutikah rul hi paw rak lawnmi si lo, vulei rak eimi si lo, Satan a umter ruangah hi bantuk hi chiatsernak a ton. Kan Thantlang hi chiatsernak kan tong, mei a kan khah zei ruangah kan chung kan umtermi Thantlang hi kan ṭhutter kan chuahtermi hna an rak ṭhalo tinak si ka talei chim ahcun Pathian bia ning in ti. Kan Hakha kan Falam zoh kan Thantlang zoh kan raltuknak zoh kha kanmah nih Satan hmunhma kan pek tikah Pathian thinhannak kan cung a tlung hi. Ka zawn ah hin nan karlak ah nu le nangmah cu ti ral nan si la ti ral a tlung ral kan nei Hakha ral um, Falam ral um, Tidim ral um kan nei ti kan ral tung he pehtlai van pe ri si lo. Ano ka chung i chuakmi bak ka hihi Thiang Thlarau i chim timi bak ka chim ve ko hi. Kan ram kong kha rak chuak lengmang. Hakha le Thantlang Falam hi zei ruang dah ral kan si? Hi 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 hi. Satan rian kan ṭuanter. Satan bia kan chimter. Satan caan tam tuk kan pek. Luk a ngan 22 hme pathum. Zultu 12 hna lak i aa tel vemi Judah Iskariot an timi chungah khan Satan cu a lut ti. Satan rian ṭuannak a zik na rian a ṭuan mi chungah a lut i cutun rian a ṭuan. Rulpi chungah a lut i rian a ṭuan. Judah Iskariot chungah a lut i rian a ṭuan. A tangte hin note ka van ṭialmi, na zohmi, na ruahmi, na chung in a chuakmi kha. Facebook in na van ṭialmi khi na chung i a chuakmi, na thinlung a chuakmi do na van ṭial ko cu fiang ko cu. Na chung i Satan a um sual i Satan na luhter sual ahcun Satan i biafang kha na van ṭial tinak si cu. Facebook i bia na van thlahmi, live na van thlahmi khi na chung i ummi thil kha biapi tuk hi. Zeidah na chungah um? Satan ai hruk sual maw? Thlarau ṭhalo khuachia an um sual maw? Cucaah bia kan chimmi, kan ṭialmi kha khoi in dah rak chuah? Kan chungah ummi. Cudah Judah Iscariot zeitin dah si Jesuh kha a rawi i a tuah, a chung ummi Satan rianṭuannak lawngte si tinak si cu. Cucu Satan rianṭuannak te Matthai ngan 16 22 23 ah Bawipa Bawipa hi thil cu Pathian nih na cungah tlunter sawh hlah seh tiah a ti. Jesuh nih a hun i mer i Peter cu Satan ka sinah um hlah, na ruahnak hi Pathian ruahnak a si lo ti. Minung ruahnak a si caah ka caah dawntu na si ti. Kha cucaah Satan tiah Jesuh nih Peter kha u ti zeidah chim duhmi a chungah kha caan te kha Satan na chungah rak lut tinak si. Zeidah na lungthin ah um? Zeidah na chungah um? Na chung ummi bia hi na rak chimmi na ṭialmi an si tawn i ralring tein ruat hmasat. Na ṭial lai ah na chim hlan ah khoi in dah a rat ti kha kawl hmasat. Te Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh. Peter kuat khat a ngan panga hme pariat pakua fimhring tein um u. Ralring tein nan ral khuachia cu seh aw kawl ah chiandoih bangin a vak cuahmah ko ti kha. Ani a rian cu zeidah tuahmi mi seh awkah ani a rian cu zei mi thangchiat awkah excuse me ani a rian cu mi thah dingah mi hrawh dingah fir dingah. Cucu na thaw bak in na Facebook in an bawh, na phone in an bawh, na kotka in an bawh, na leng chuah, na rak lawi ah cu ṭhiam, ni lai ah cu ṭhiam. Chiandoih bantukin a vak cuahmah ko ti. Job a ngan paruk ah khan pakhat in paruk ah khan zeidah kan rel kha nichuah vawleicung khua zaki ka um ka kalnak in tiah Pathian ka ti kha. Cucaah ni rian cu seh awk, thah awk, fir awk ah khan nichuah nitlak chaklei thlanglei he a vak peng ko. Cucu Satan rian. Mi lungfahter dingah, mi harnak ton dingah kha Satan rian ṭuanmi nai tel ve sual maw ka u ka nau hna. Luk a ngan 13 a hme 16. Satan nih kum 18 chung a hrenmi hi Sabbath ni ah hin phoih awk a si hnga lo maw ti. Kha Satan hi mi a hrem hna tikah ti zoh hmanh law hi biakinn chungah who is talking? Jesus talking. Kum 18 chung bak a keng a kulmi kha aho hremmi Satan hremmi takhan fir i hrawh i thah bak kha kan timh ko. Chuahka kebei Peter le John i an damtermi kha kum 38 chung bak a rak zengmi si pa kha. Atu i ka zawn i Luke a ngan 33 pakhat hi tarnu biakinn chung i a keng kulmi nu kha si. Cucaah Satan rian cu thih hlan lo bak kha fir i hrawh bak kha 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 rian si ko. Zawtnak in fahnak in lihchimnak in video chia chia zo bak khan kum tampi tlaih an tim. Te Phekahnak khan kum za dek phe nai ka cang. Kum zeizah dek zu na din cang. Ka kha nih rian cu si ko. Satan rian ṭuannak. Johan ngan pariat a hme 44. Amah cu a hramthawk tein lainawng a si te, lainawng mi si biatak kha zeitik hmanh ah a ṭanh bal lo. Zeicahtiah a chungah biatak zeihmanh a um lo te. Anih cu milih chim a si, lih vialte pa a si ti. Kha. Lih chim lengmang mi na si maw? Satan na chungah um dawh a si. Biahma na chim bal lomi na si maw? Satan na chung um dawh a si. Biatak na chung um lo ahcun Satan le a vancungmi hna khuachia pawl ṭhawlmi hna na chungah um ti ve nak si. Dang ka rak kal rih lai. Job a ngan pakhat a hme paruk in 12 atu i kan van chimmi khi te going back and forth on it. Ani rian cu zei? Mimthlau bantuk i mipa sinah rian va ṭuan, minu sinah va ṭuan, miphun sinah va ṭuan. Mi hrawh ding, mi fir ding, mi thah ding kha lawng te bak kha vawleicung khuazakip i ai chawh ai lehnak i a rian cu a si ti fiang. Kha cucaah Satan lungput cu a rian ṭuanmi cu si le ti nang kha teh zeidah na tuahmi hi vawlei ah zeidah na ruah ve? Zingka na thawh in zei ca ṭial dah nai timh? Zingka na thawh in zei biachim ding dah nai timh? Facebook ah zeidah thlah na timh? Zeidah chim na timh? Facebook in na thlahmi kha vawleicung kili a dawh than cang ko. Atu Satan na rian ṭuannak bantuk he cun ai lo cu. Nichuah nitlak ah a pha colh kha na cathlahmi, na biachimmi. Cucaah biapi tuk a ralring. Satan lungput na ṭial sual maw? Satan ai timhlamhmi na tuah ve sual maw? Kha tuah vemi na si ahcun hell mei hi na ca si khawh dawh ve si. Hi hna pawl ca sermi si. Kha bantuk ruahnak a neimi caah hell mei hi Pathian na sermi si. Zeitindah Satan hi na tei khawh lai? Satan tei khawhnak hi phun hra kan hmu. Cucu kan rak zoh hna lai. Satan hi tei cia a si. Tei cia simi hi zeitindah na tei khawh la? Nai theih lo tikah hi na theih lo tikah na tei kho lo a si ko. Lih zia na chim lengmang. Lih chim nai teiter. Ya video chia na zoh lengmang te biachia chia na chim lengmang. Ya phe nai kah peng zu na din peng. Satan rianṭuannak khuachi pawl rianṭuannak lawng te si ma hi. Mah hi pahra hi na thei ti lo. Tei na duh na tei kho lo amah nih an tei. Ka zawn te hin cahang sen te ka van ṭial khuachia kha va ṭhawl u hna u ti Jesuh nih. Khuachia kan mah ṭhawl dingmi an si. Hi pahra hin a sung dih. Jeim ngan pali a hme pasarih in pariat. Cucaah Pathian nawl kha ngai ko u. Khuachia kha do u law an zamtak hna lai. Pathian cu naih u law an naih ve hna lai. Kha Satan zeitindah nan tei lai? Naih hlah law an tei kho lo. Pathian kha naih law amah nih an naih la. Satan kha naih law amah nih an naih la. Lihchim kha naih law na chim lengmang ko la. Pheka kha naih law nai kah lengmang ko la. Zudin kha naih law nan din lengmang ko la. Zu an zuarnak a kal lengmang law na va caw lengmang ko la. Kha. Cucaah Satan zeitin an tei khawh? Hrai chung i ummi zu tleudil te ummi khi a zoh zong zoh hlah ti, zoh hlah ti cu ding hlah ti ai khat ko cu. Ka bantuk kha ti. Cucaah caan na zoh lengmang ahcun na zoh lengmang mi nih khan an uk ko khah. Na ngeih lengmang mi kha biapi tuk, na zoh lengmang mi tuk, na tongh lengmang mi tuk, na kau lengmang mi kha biapi tuk, na lu na chuahnak hmun kha biapi tuk. Kha Satan naih le Pathian naih timi cu. Zeitin na tei khawh la? Kha pawl tuah hlah timi kha tuah bak hlah, zoh hlah timi kha zoh bak hlah, kal hlah tinak hmun kal hlah. Cucu Satan kan tei khawhnak pakhat. Zeitin na tuah la? Na ṭhawl la. Na ṭhawl tikah a ṭhawl dan te a tang kan zoh hna la. Jesuh nih va ṭhawl an ti, nangmah ṭhawl dingmi si, Pathian ṭhawl dingmi si lo. Pathian doh dingmi si lo, nangmah doh dingmi si. Jesuh nih cross ah a rak kan tei piak, a lu rial cang. A rial cangmi kha a mei a cawl lengmang cah kha a mei kha nangmah nih na ukmi, na teimi si. Pakhatnak, Jeim ngan pali a hme pasarih pariat. Rigid the devil ti kha nangmah nih ṭhawl ding bak si hi. Ṭhawl Satan kha. Na fanu na fapa chung i ummi lihchimnak, biachimnak, thintawinak te kha nangmah ṭhawl dingmi si kha. Pastor pa thlacam piakter ding si lo kha. Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh. Johan kuat khat a hme pathum in pariat. Pathian Fapa a hung langnak cu khuachia rianṭuannak hrawh awkah hin a si ti kha. Satan zeitin dah na tei khawh la? Tei cangmi si. Jesuh nih a rak hrawh cang. Jesuh nih a rak tei cang. Amen, amen. Thank you, Jesus. Jesuh nih a rak kan tei piak cang. Cuka na tei khawh la, na tei cangmi si kha philh hlah. Jesuh Khrih an tei cia piak cangmi si kha philh hlah. Peter kuat khat a ngan panga hme pariat pakua. Fimhring tein um u, ralring tein um u. Nan ral khuachia cu si awk kawl ah chian doih bangin a vak lengmang ko ti. Kha cung ka chim cang ani rian cu mi hrawh mi thah mi fir ka si cu ruang nang na rian na tei khawh nak ding kha fimhring tein um ralring tein um na chim dingmi kha a rel ralring na zoh dingmi kha a ralring na tongh dingmi kha a ralring na kalnak ding hmun kha a ralring cu nih cun teinak an pek la kha Satan kha ṭhawl hau lo nawl pek hau lo nal ralrin lo ahcun a ra kho lo. Job a va tukforhnak kha Pathian nih nawl a pek hnu lawng dawh a kal khawh cu. Zeiruangah Job kha ai ralring a fimkhur tuk ti fiang. Cu ruang Satan na tawng kho lo. Na ralrin i fimhrim te nih an tei kho lo, a ra kho lo. Na fim i na ralrin hau hi. Peter kuat khat a ngan panga pariat pakua Satan teinak dingah. Matthai ngan 17 a hme 19 21. A zultu pawl nih khan zeicahdah khuachia kan ṭhawl khawh lo ti an hal. Hi bantuk cu thlacam rawl ulnak lawng nih a ṭhawl khawh, zeidang nih cu a ṭhawl kho lo ti kha. Satan na tei khawhnak hi zei rawl ul mi na si hau. Thlacam mi na si hau. Thawhka thlacam, ruah lai thlacam, Bawipa thlacam cam nai ti law sawsawh kha si lo. Thlacamnak caan bak khan na nei hau, rawl ulnak caan bak khan nei hau. Cu ruang dawh Jesuh kha a pa rian a ṭuan khuachia ṭhawl hlan ah rawl ul ta. Khuachia ṭhawl hlan ah ni 40 rawl ul ta. Khuachia rawl hlan ah tlang cungah amah lawng zan khuadei thla va cam ti kha kha. Cu ruang Satan na tei khawhnak ki thlacamnak te nangmah te lawng Pathian he nan karlak rawl ul thlacamnak na nei hau. Cu lawng ah cun Satan na ṭhawl khawh. Tei cangmi kha rawl thlacamnak in na tlinter la. Matthai ngan pali a hme pathum in pali. Khuachia cu a sinah a ra i nangmah cu Pathian Fapa na si ahcun hi lung hi changreu ah canter ngat tiah ti. Jesuh nih cun Cathiang nih pei ti kha. Satan zei nan tei khawhnak Cathiang in teinak a si bik. Mak a ngan pali a hme 14 15 cung ka van rel cang kha. Pathian bia kha a ra i immediately atu bak ah a ra i chikkhat te bak ah Pathian bia kha fir piak hna ti. Cu ruangah Pathian bia kha a fir lengmang ma kha a rian kha zei ruangah dah si na tei khawhnak ding a theih caah Pathian bia kha ai ihpi la ai thawhpi la ti ruangah dah an fir lengmang cu. Let me repeat. Satan na tei khawhnak cu Pathian bia si. Pathian bia na relmi bak kha nai nunpi hau. Pathian bia nai relmi bak kha na zoh hau. Na chim hau. Na ihpi hau, na thawhpi hau, na luh na chuahnak ah Pathian bia he bak khan na lu na chuah cu tikah Satan a tei khomi, a ṭhawl khomi na si. Dang pakhat, Matthai ngan pali a hme panga pasarih ah cu ṭhiamṭhiam te. Matthai ngan pali a hme panga pasarih ah nangmah cu Pathian Fapa na si ahcun vawlei ah khin vung zuang tuah, zeicahtiah Cathiang nih pei a ti ve. Cathiang bak ai lak ve Satan nih. Jesuh nih cun a thawh i Cathiang nih pei a ti ve hoi. Bawipa na Pathian cu hneksak hlah a ti ve kha ti. Satan nih Pathian bia ai lak ve, Jesuh nih Pathian bia ai lak ve. Ziah Jesuh nih Pathian bia an tei. Jesuh cu a pa chimhmi lawng a tuah. A pa nih tuah a timi a tuah, a nawl a ngai, a phunglam a zul. Satan nih Pathian bia theih ve nain a zul lo, a tuah lo, ai nunpi lo, ihpi lo. Cucu cu ai dannak. Cucaah Pathian bia kha nai nunpi, nai thawhpi, nai ihpi hau cu. A hman zia na thiam hau cu Satan dohnak ah kha. Rel sawsawh nga lo. Study bak hau i study mi kha nunpi bak hau. Tihin van chim ning law ti kei hi hla ṭial hlasa album a tuahmi ka si. Hla ka ṭialmi bak hi Mirang holh bal I work on it. Mirang holh van hlan ta ning. Ka ṭialmi cung bak khan keimah ka kal. Ka tummi cung bak khan keimah ka kal. Ka create mi music cung bak khan keimah ka kal. Bible ka rel i ka study mi cung bak khan ka kal. Kha. Cucaah Satan cu Pathian bia ka theih ve nain a cungah kal lo, ai nunpi lo, ai pi lo cu ai dangmi. Cucaah Pathian bia kha an fir khawh lonak dingah nai ihpi, nai thawhpi i kha he khan na luh na chuah i na zoh i na kal hau. Matthai ngan pali a hme pariat hlei kha ṭhiamṭhiam if you will fall down on worship me. Na khup nai bili na ka biak ahcun hi vawlei vawlei hi kan pek dih lai tiah a ti. Jesuh nih a tang han van lehmi Satan va kal cang Cathiang nih pei Bawipa na Pathian lawng cu na bia bia law amah rian lawng va ṭuan a ti cu tiah a ti kha. Cathiang nih pei tiah vei thumnak ah Jesuh nih hi Pathian bia bang va kal cang a ti kha. Resist ṭhawl u ti na ṭhawl te khan na ṭhawl la Pathian bia na ṭhawl la Pathian ning tein na ṭhawl hau. Pathian kha Satan ṭhawl dingah Pathian kha khuachia ṭhawl dingah au hlah nangmah na rian si na rian tu kha na ṭhawl la Pathian bia ning tein na dawi hau. Pathian bia nih zeidah an cawnpiak rawl ulh thlacamnak hna na ṭhawl u ti kha. Efesa ngan paruk a hme 16 zumhnak kha phaw ca i ken zungzal u. Khuachia nih mei bantukin a simi thal in an kah hna tikah nan rak hmih khawh ve lai ti kha. Zumhnak kha phaw ca i vei u ti kha. Zumhnak cu zeitin ti biatheihnak in biatheihnak cu Pathian bia in kha. Na zumhnak a ṭhawn khawhnak dingah Pathian bia bak khan nai tlaih hau. Ai tlai dih a cung he khan. Pathian bia na relmi na theihmi an fir piak bak ahcun na zumhnak cu ṭhawng ti lo si ko. Na hmuhmi ah na kal cang la. Na zohmi ah na kal cang la. Na feeling ah na kal cang la. Pathian bia na kal ti la lo. Zeicah Satan na fir? Na zumhnak ṭhawnnak cu zei? Pathian bia. Pathian bia kha na theih tikah na zumh i nai ruahchan i na action mah kha bak kha Satan na ṭih taktakmi faith zumhnak le belief zumh timi kan hnu thla te khan ka van thlah kha Facebook le YouTube ah zeitin na ai dan ning ti Lamkaltu a ngan 26 a hme 11 pumhnak inn kip ah khan voi tampi hrem na ka inter hna an zumhnak kha hlawtter kai zuam hna ti Paul nih Paul kha evangelist a si hlan ah zumtu kha rak hrem hna zeidah a target zeidah a thinlung put ai tinhmi an zumhnak bak an hlawt nakhnga khattelei chim ahcun Pathian bia an tlaihmi bak kha an kaltak hna kha khattelei chim ahcun Pathian bia an theihmi bak kha fir piak ding Pathian bia in an thawhmi bak kha fir piak ding an ihpi bak kha thawh piak ding Pathian bia an chimmi bak kha fir piak i thawh piak i hrawh piak i kha khan an kir nakhnga ding bak kha Paul nih ai tinhmi zei ah Paul chungah khan Satan a rak um ti fiang kha. Na zumh sual lai, nai ruahchan sual lai, nai ihpi sual lai timi bak kha Pathian bia bak kha a phan bikmi si. Cucaah Pathian bia ning te na ṭhawl ahcun a zaam ko la, na tei ko la. Korin kuat nih a ngan pahnih a hme hlei kha cuti ka ngaihthiam cu Satan nih ka tei hlah seh ti ka duh caah a si. Zeicahtiah Satan thil tining cu fiang tein ka hngalh ko ti. Paul nih timi. Satan na tei khawhnak pakhat ngaihthiamnak. Na va na ngaihthiam tikah Satan na tei khawh, na ṭhawl khawh. Na nupi na ngaihthiam tikah, na nungak, na tlangval na ngaihthiam tikah, na Hakha pa na ngaihthiam tikah, na Falam pa na ngaihthiam tikah, na Khrihfabu na ngaihthiam tik hna, na pastor pa na ngaihthiam tikah Satan na tei khomi an ai tel ve. Na ngaihthiam hna lo cun Satan caan ṭha na pek a si i Satan na lawmhter a si i Pathian na ngaihchiatter a si i Bawipa thlarau na ngaihchiatter a si caah Satan caan na pek caah Satan tu nih an tei la. Cucaah Satan kan tei khawhnak pakhat, a donghnak bik, pariatnak, ngaihthiamnak. Na kong an chimmi kha ngaithiam cang hna ti, cuti lawng cun Satan a ṭhawl khomi ah nai tel ve. A dang ka rak ri lai, Pathian nih minung nawlngeihnak kan pek kha. Na nawlngeihnak hi hi vawlei ah hin nai theih hau hi. Satan kha Eden dum in ṭhawlmi si ve, van le vawlei karlak ah nawlngeihnak an pek ve. Nang zong Eden dum in ṭhawlmi na si ve, hi vawlei ve nawlngeihnak an pek ve. Aho nawlngeihnak dah a ngan deuh? Genesis ngan pakhat 26 ah zeidah Evi le Adam kha a ser hna? Adam kha nawl ngeihnak pek, dominion, authority, power, rule over, control, hi vialte hi minung pekmi si vawlei ah. Satan ta a si lo. Thingthei einak in a thlen i hi vialte Satan nih a chuh i cu ruangah Satan a kan uknak a si. Cu nak i a van ngan deuhmi cu cu uknak pek ṭhan dingah Jesuh cu ra i a kan tlanh cang. Vailam ah a lu a rial cang. Cucaah nangmah le keimah Jesuh uknak kan pekmi kanmah a kan pek ṭhan. Cucaah hi vawlei hi a ukmi Satan ukmi si lo, nangmah le keimah ukmi si. Genesis ngan pakhat 27 28 te 26 in 27 28 an dihlak cung i nawlngeihnak kan pek hna te kha vialte nangmah le keimah uk dihmi an si. Salm 115 hme 16 vancung khi Bawipa ta a si, sihmanhsehlaw vawlei hi minung kha a pek hna. Khatalei chim cu a fale kha a pek hna. Khatalei chim cu mankind a pek hna. Khatalei chim ahcun Evi le Adam kha a pek hna. Khatalei chim ahcun nangmah le keimah kha a kan pek. Cucaah hi vawlei hi hota nangmah le keimah uk dingah Eden dum i ṭhawl kan si lai bakin hi vawlei nangmah le keimah caah kan serpiak ding. Zei dingah? Zohkhenh dingah, kilveng dingah. Cucaah tuan zong ka chim kha. Saram te hna kan tha, kan hrawh hna hi, thingram te hna kan hau hna hi ti kan Laitlang ah kan sifah tuk ruangah. Salm a ngan pariat a hme paruk na sermi thil vialte a uktu ah khan na ser i zeizong vialte hna dihlak cungah khan na chiah te. Aho? Nangmah le keimah. Cucaah Pathian nih hi vawlei hi nangmah le keimah kan pek, kan ketang ah a chiah. Satan ketang salo hi vawlei nangmah le keimah ketang ah chiahmi si. Hi vawlei ho ta nangmah le keimah ta Satan ta salo ti kha kan prove. I prove this message this is Chin Hill Song Ministry of Canada. Cucaah Satan ta salo hi. Satan rianṭuannak vialte hi Pathian ṭhawl dingmi si lo, nangmah ṭhawl dingmi, keimah ṭhawl dingmi, zeicah Pathian nih kan kut tang kan ke tang a chiahmi si. Okay, dang Genesis ngan pali a hme paruk pasarih. Bawipa nih Kain cu a thawh i, sualnak nih cun nangmah tei awkah sahrang bantukin an bawh ko. Nangmah kho kan in duh sihmanhsehlaw nangmah nih na tei awk a si ti kha. Sahrang, Satan, limkeng le a vancungmi hna hi kan thawhka in kan bawh, kan kotka in kan bawh, kan motor kotka in kan bawh, kan biakinn kotka in kan bawh. Sunday kan i pumh kan lawi bak in kan bawh colh. Biakinn kotka in, motor kotka in, kan phone in. Zei tuah dingah? Biachia chim dingah, thilchia zoh dingah, phekah dingah, zudin dingah, lihchim dingah ti kha. Hi vialte hi ho teimi nangmah teimi, aho ketang nangmah le keimah ketang. Kan ketang ah an um. Lihchim hi kan ketang ah um. Khuachia rianṭuannak si. Phekah zudin lihchim, biachia chia chim hi kan ketang ah Pathian nih a kan chiah, kanmah teimi an si. Na tei dingmi an si, ka tei dingmi an si, kan ukmi an si, na ukmi an si. Philh hlah a si. Pathian ṭhawl dingmi si lo, nangmah ṭhawl dingmi si. Pathian ukmi si lo, hi vawlei hi nangmah le keimah ukmi si. Satan rianṭuannak vialte kha Pathian Jesuh Khrih vawlei a rat chan cu aa hrawh awkah, stop awkah tiah Jesuh nih a rak kan pek ṭhan cang kanmah uk dingah. Jesuh nih zultu a thlah hna kha zei va tuah ding ah dah thlah hna kha Jesuh nih zultu pawl a thlah hna Satan rianṭuannak va hrawh dingah. Zei authority dah pek hna kha Matthai a ngan 28 a hme 18 pakul ah all authority in heaven and on earth had been given to me te Jesuh nih vawlei cung nawl ngeihnak vancung nawl ngeihnak pek ka si dih cang ti cucaah nan nih zong kha nawl kan pek ve hna nawl ngeihnak kan pek hna vawlei cung khua ka va kal u ti Pa nih fapa pekmi nawl ngeihnak vialte kha kanmah a kan pek ve. Jesuh nih nun lio ah zei rak tuah kha Johan a ngan Johan kuat khat a ngan pathum a hme pariat ah Pathian Fapa hung langhnak cu khuachia rianṭuannak hrawh dingah kha Pa nih khuachia rianṭuannak hrawh dingah Fapa rak thlah i hrawh dih cang hna a stop dih cang cu cu Mathai 28 18 pakul rak phai Jesuh nih cu bak cu a kan pek ve. Johan a ngan 17 a hme 18 ah ti vawlei ah na ka thlah bantukin kei zong nih vawlei ah ka thlah ve hna ti. Kha. Pa nih fapa vawlei Satan rianṭuannak hrawh i stop i tei ding ah a rak thlah bantukin nang le kei zong a thlah kan si ve. Zei dingah Satan rianṭuannak kha hrawh dingah, stop dingah, ṭhawl dingah kan thlah ve. Kan i khat bak kan thlah ta. Pa nih fapa a thlah i fapa nih kan thlah chin ve. Cu thlahmi na si kha i theih. Khuachia ṭhawl kho na si kha a theih. Matthai ngan pahra, a hme pasarih in pahra. A zawmi kha va damter hna u. Mithi kha va thawhter hna u. Thinghmui kha va thianter hna u. Khuachia kha va ṭhawl hna u. Kha. Jesuh nih an thlah tikah kan thlah tikah zei tuah dingah? A zawmi damter dingah, mithi thawhter dingah. A damtertu taktak kha Pa le Fapa Thiang Thlarau si ko. Anmah can ah a chimtu dingah, a tawngtu dingah, a va kal dingah a kan fial. Cucu cu ka puan duhmi. Nangmah rian si, keimah rian si. Va tongh kha kan rian, va chim kha va rian, va simpiak kan rian. Kha pi nih rian a ṭuantu kha Pa le Fapa le Thiang Thlarau an si. Khakha aho na rian kha nai theih hau. Khuachia va ṭhawl hna ti cu nangmah keimah ṭhawl ding si Pathian ṭhawl dingmi si lo cu ka ka puan duhmi ti. Ke Luk a ngan pakua a hme pakhat in pahnih Jesuh nih pahlei hnih kha a auh hna i Pathian pennak kong chim awk le khuachia ṭhawl awk khuachia ṭhawl khawhnak zawtnak damter khawhnak ṭhawnnak na nawl ngeihnak a pek hna ti cu kha Pathian nih a kan thlah tikah Pathian nih pastor a kan chiah tikah evangelist a kan chiah tikah ministry a kan pek tikah zei tuah dingah ṭhawnnak a kan pek, nawlngeihnak a kan pek. Aho sinah vancungmi ṭhawlmi hna le khuachia pawl rianṭuannak cung i nawlngeihnak ṭhawnnak a kan pek. Khuachia ṭhawl kho ni si maw si? Nawl a pe kho ni si maw si? Zeicah Pathian nih Fapa a thlah bantukin Jesuh nih Fapa nih a kan thlah ve. Luk a ngan pahra hme lei sarin pakul ngai hmanh u rul le tlangngai kuang hmanh lamh khawhnak ṭhawnnak le nan ral tei khawhnak ṭhawnnak kan pek hna caah zeihmanh nih an tei kho hna lai lo ti zeihmanh nih an tei kho hna lai lo ti zeihmanh nih a ti zeihmanh nih ti men lihchim zong ai tel kuak zuk zong ai tel zudin zong ai tel video chia zoh zong ai tel Kha pawl nih an in tei kho hna la lo te. Khuachia rianṭuannak vialte nan tei kho hna ti zei ruangah nawl ngeihnak le ṭhawnnak kan pek hna ti cu. Kha. Cucaah Pathian a kan pekmi nawl ngeihnak a ngan tuk. A kan tei khomi an si lo kuak lihchim. Kain le Pathian bia na ruahnak ka chim cang kha. Kan kutka an um kan teimi an si. Kal khuatka um ti le kan ti khawhmi an si. Kan chung an rak um tikah chuak kan ti khawhmi hna an si. Johan a ngan hleili a hme hlei nih keimah ka zummi paoh nih ka tuahmi thil hi an tuah khawh ve lai ti kha cucaah kan zumh a hau. Nawl a kan pekmi hi kan i zumh i kan i ihpi kan i thawhpi hau. A kan thlahmi hi kan zumh i a ka thlah te kan i zumh bak hau. Pastor ah a ka thlah, evangelist ah a ka thlah, ministry ah a ka thlah, mission ah a ka thlah te kan zumh bak i kan tuah hau. Na zumh bak in na ṭhawl hau, na zumh bak in nawl na pek hna hau. Cu lawng ah cun rian a ṭuan ve. A zummi na si hau i biaknak sawsawh a ngah lo. Believer na si hau. Pathian bia hi na zumh in na ihpi, nai thawhpi cuticun Satan rianṭuannak hi cuticun na tei khawh. Luk 22 35 Jesuh nih annih cu a thawh hna i phaisa bawm siseh, zal siseh, kedan siseh, keng loin ka rak in thlah hna zeital nan bau maw ti al na zeihmanh kan bau lo an ti kha. Cucaah Pathian rian ṭuan hi ṭih hlah u, pastor ṭuan hi ṭih hlah u, ministry neih hi ṭih hlah u, evangelist ṭuan hi ṭih hlah u, full time in ṭuan u. A kan thlah tikah zeihmanh chambau lo tein a kan zohkhenh khotu amah a si. Oh, thank you Jesus. Oh, thank you Lord. Samuel kuat khat a ngan pahnih a hme pariat sifakmi kha leidip lakin a cawi hna. Pathian nih aumi hna thlahmi hna Jesuh nih aumi thlahmi hna kha mifim mithiam theng an si lo aw. Zei rel lo i leidip lak i a tlong i cawleng a mawngmi te lei a thuangmi hna kha tuk auh ko hna cu nga tlaimi tu auh ko hna cu ka fim ka thiam lo te hlah an hman khawh tuk a rian thiang ṭuan ding ah. Johan 17 18 vawlei ah na ka thlah bantuk ding kei zong nih vawlei ah ka thlah ve hna ti. Pa nih fapa thlah bantuk ding thlah ve kan si. Fapa nih khuachia ṭhawl khawh hna bantuk in a ṭhawl kho ve mi kan si. Nawl a pek hna bantuk in nawl a pe kho ve mi kan si ti kha van philh hlah. Johan ang 20 hme 21 22 ka pa nih a ka thlah bantuk ding kan thlah ve hna. A thaw chuah hna i Thiang Thlarau kha hmu ko. Thiang Thlarau kong kha part 1 in part 11 tiang part 10 tiang part 7 tiang ka chim ti. Nazi 12 hrawng kha. Cucaah Thiang Thlarau neih zong na herh Satan na ṭhawlnak dingah rawl ul thlacammi na si hau. Mi zong a ngaithiammi na si hau. Thlahmi ah nai tel tikah mah kha pawl hi na hrelh awk na skip awk an ṭha lo. Cucaah hika zawn in thluachuah kan pek hna pawl Thiang Thlarau co duh mi co ko tiah thlacamnak hna kan nei khi. Thiang Thlarau codan phun thum ka chim cang kha. Khi kan donghnak ah Satan kong statement phun riat kha. Johan kuat khat a ngan pathum pariat, James a ngan pathum a hme 15, Peter kuat khat a ngan pahnih a ngan panga pariat in pakua, John a pahra pahra, James a ngan pali pariat, Efesa ngan pali 26 28, Matthai pahra pasarih pahra, James a ngan pathum 15, James a ngan pali paruk pasarih. Kan rak khar lai. Cucaah Satan hi tei cangmi si, hrawh cangmi si, vailam ah Jesuh nih rak hrawh cang. A nawlngeihnak vialte Jesuh nih rak hrawh i cu a hrawhmi cu continue nangmah le keimah nawl a kan pek. Pathian nih hi vawlei hi a kan pek. Jesuh nih nawlngeihnak a kan pek. Nangmah le keimah ta si. Satan le a minung hna ta si lo. Hell ram khi Satan le a minung hna caah a vancungmi hna caah sermi si. Nangmah le keimah caah sermi si lo. Amah belte anmah bantuk lungput, anmah tuahmi, anmah zohmi, anmah lairelmi, anmah khuaruahmi na ruah ve cun na kal ve kho men. Ti, zeicahtiah cu bantuk na khuaruatmi, a zohmi, a kalmi hna caah sermi sel mei hi nangmah le keimah caah si lo. A fale kut i sermi, leidip i sermi hna caah hell mei si lo. Satan le vancungmi hna caah sermi si. Kha. Cucaah sualnak hi nangmah nih na ukmi si. Lihchimnak hi nangmah nih na ukmi si. Biahmaan ṭhalo, biadik lo chim hi nangmah nih na ukmi si. Zawtnak hi nangmah nih na ukmi si. Phekah hi nangmah nih na ukmi si. Zudin hi nangmah nih na ukmi si. Hi vialte muinak rianṭuannak vialte hi Satan le a minung hna i an uk rian rianṭuannak si. Cu ruangah Johan kuat khat pathum pariat ah ka zawn hin Pathian Fapa hung langnak cu khuachia rianṭuannak hrawh awkah ti cu an hrawh dih cang. Jesuh nih a tei dih cang. Cu tikah zultu thlah hna khan vawleicung nawlngeihnak vialte kan pek cang hna ti Mathai pahra pasarih pahra khuachia kha va ṭhawl hna u ti. Cucaah khuachia pawl rianṭuannak i rian an ṭuan rih maw ṭuan an mei a cawl rih an lu cu Jesuh na rial cang an mei a cawl rih cu cu an rianṭuannak cu ṭhawl dingah stop dingah nangmah le keimah rian kan nei. Zeiruang rian kan nei? James a ngan pahnih a hme pakhat pathum ah God say is good and he read it. Pathian nih sermi vialte kan herh dih la ti thei a kan serpiak dih cang i a sermi cu a dih i ai din. Cu James ngan pahnih pakhat pathum ah Johan ngan 19 30 ah Jesuh nih a rak ra i it is finished a ti ve a dih cang. Pa nih a kan dihpiak, Fapa nih a kan dihpiak. Hi vawlei nangmah le keimah bak a kan pek, kanmah uk dingah zohkhenh dingah. Satan le a hawile pawl ta si lo, nangmah le keimah ta si. Satan rianṭuannak hi nangmah le kanmah kan tangah an um. Le mi repeat donghnak ah video chia zoh hi nangmah na ukmi si ti, nangmah na tei awk a si ti. Pathian nih Kain kha ti na kot ka hram in bawh natin nangmah na tei awk si ti. Satan hi kanmah teimi an si. Lihchim hi kanmah teimi an si. Zudin, kuakzuk, pheka hi kanmah teimi an si, anmah ukmi kan si lo. Pathian nih a kan serpiak dih cang. Jesuh nih a kan teipiak dih cang. Cucaah kanmah kha uknak a kan pek i kanmah nih khuachia kha ṭhawl ding, kanmah nih tei dingah nawl a kan pek. Ha, cutin selaw kan lawm tuk hringhran. Atu kha pa tuan ka chim hi a za tein ka rak thlah lai i Part 1, part 2, part 3, part 4, part 5, part 7 tiang ka rak ṭhen ṭhan la dang tein ka rak chiah ṭhan te lai. Ka YouTube le ka Facebook zomnak kha a thei lomi nan um sual ah Chin Hill Song Ministry timi kha Facebook zong ah zoh khawh, YouTube zong ah zoh khawh. Hla zarh chiar te thlah la, phungchim zarh chiar te thlah la ti zong kha mipi thawng van thanhnak na lawm tuk hringhran. Tuzan lei Satan kong kan chimmi kan lu kan chuahnak ah Pathian bia he a lut chuakmi si ko sih. Satan kan tei khawhnak cu cu Satan na target kha Pathian bia bak fir lengmang si ko. Cucaah Cathiang hi kan relmi kan theihmi hi no in i ṭial hna si law i ihpi hna si thawhpi hna si cucu a hram bik pakhatnak Satan ia kan tei khawh lonak bik cu si ko te. Okay, kan donghnak thluachuahnak kan in pek hna lai. Jesuh Khrih nih kan chiahtakmi daihnak nan umnak cio a thar in tlung ṭhan ko seh. Taksa dam lomi damnak hmu ṭhan u. Thinlung dinzia thiam lo dinnak dinzia thiamnak hmu ṭhan u. Nan pawcawm nan kawlhawlnak ah kan jin nan kan pahnih pakhat pathum ah Pathian a kan serpiak di cang, he's good a ti thluachuah a pek kan Pathian ai din. Cu a ser cangmi cu a kawlhawl zia thiam i a hmuh zia thiam a hman zia le tin co zia thiam mi pumpak family Khrihfabu miphun si ko tiah Jesuh Khrih min thar chuahnak kan pek ṭhan hna. Thinlung thar thlarau thar nei dum nei ko. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian a si tiah zum rin zum ko tiah Jesuh Khrih min chuahnak kan pek hna. Amen, amen. Peace be with you. Be healed, be whole, be clean, be free, be safe, be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Amen, amen, amen.